Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan adyon ti season Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan adyon. Nakurapay kami laeng. Sang kasapol sang kasaang ti adda a mabirbirukak babaen iti panagkarkarpenterok. Makilablabada met ti asawak wenno saan mapanaglaklako iti natnateng. Apay nga ta, ano maminsan adda dagiti tattao a nalaing nga aguyaw ken agisawang iti agkakasakit. Imbes ket di atulungan daka saan met takarkarong nga imamegda ka. Ket tinasakit mismo pay akadaram ti mangaramid ken ka. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man ti pakabuklan na. Oh, Insan Jonah, si Kamat Gayam. Dumanon ka pa'y di tabalay Intag ka pa'y. Sanan insan, idagas ko lang to'y nabati mi apit sa ken donut. Ha? Ne? Naggapuan na dayta, Insan. Insang pat nila kay ko. Saan mi ngamin ama ibus? Sayang mat no ibalang ko. Iso nga inyag kun tapno makaraman kayo mat itipit sa ken donut. Ay na, agyaman na, Kinsan. Ay, awan anyaman na insan. Amok nga binasaan kayo ang makaramraman iti kakasta. Iso aparamanan kayo man. Ha? Ipakan mo kadagiti anak mo dayta iti kasta, makaraman damat piman. Oo, Insan. Anak kayon tumat nga anak, kat nagrigat ti biyag ita. Ha? Lipata mong tinaybagak insan. Sige, mapanakon. Mapan ko pa'y ngamin parubuatan nila kay ko. Agsubling kami ni Manila. Apay manan nga adda ka dito'y balay, John. Ay, kuanti. Umayak ko maumutang iti kwartam. Day takot manan ti kunkunak. Paado kayo apado iti anak. Ngam di yumat kabailan abyagan. Ni Auntie Eva, met. Awan lang arudan ipakanyo. Ngam anak kayo pa'y lang anak. Ala ka din, Auntie. Bayadak met lang dagos. Apaman ang maalak ti sweldo. Kasanon tulaangan no aggigiddan ton nga agadal dagiti innam nga anak yo. Adda si ti Diyos, Auntie. Ay na, kasta ka na yun ti ibagbagam, John. Di oray na asi ti apo, nukurang kayo mat iti aksyon. Awan mailumlum kayo iti utang. Talaga akasta, Auntie. Parte ti biyag tayon dayta. Anya ngay nga rod. No isumot ti nakaibatugan tayo. Ay, por Diyos, por Santo. Mano ay ati utangam? Kwa? Sa nga ribo lang, Auntie. Igatang ko iti bagas. Atoy. Agyaman na, Auntie. Sana bali, tabay atak tumadla nga dagos apaman ang maalak ti sweldo ka nagkarpintero. Kat nakautang kamatlaan kin ni Auntie Eva, lakay. Uwan, bakit? Siguro pinagsasawan na kamangatan, sakbayan ng tadaan niya. Ay, naku namon, bakit? Ang pinalabas ko latan, dagiti imbagpagana. Lakay. Nairwamak matkit din iti kasya pa nagsasauna. Agsermon pa'y nga umuna, ngam ikanak tumatlaeng. Wen angam tagibasitin na kamatlauna yan, lakay. Bay amon, bakit? Aw-awatan talata ka din ni Auntie Eva. Gagangay siguro tinabakita na balasang. Wen angam no maminsan, nalabas matan di pa nagsasauna.
Anya nga tano aga brudak laangan lakay. Ay saan bakit? At adda ka sa pulan da kadagiti anak ta. Di ka kadiagdanag, takabailan kayo mat asuportaran. Iparenovate gayam da in San John ti balay da, bakit? Wen ka nga rod. Ingkakit ka sarita tasikan timang kontrata. Uwan ko ma, ngam kasla mabainak mat. Amangan no engineer ti kayat na amang kontrata. Sa bagay. Kanayon na nga ipalastog kat. Adakkel ka no ti sweldo nila kay na iti pagtrab-trabakwan na akumpanya. Uwan nga rod, nagasat ni Insan Jonah, tanakatumpong iti lalaki anapintas ti trabaho na. Wen, ngam ti Jack kayat kan kwa na, napasikat la unay. Kanayon da kano amang restaurant. Ken agkakangina pa'y kano dagiti kagawaan da di tabalay na. Uwan ka no nga rod, bakit? Nakaasawa lang iti professional. Kunamatlan asinon ngagsasaw. Ala, bye-bye amon bakit? Saan tayo natutupan? Tama nga no day tantupay ti makagaputi saan tayo apagkikinaawatan. No makapasakit mat nga ro ti panagsasauna. Gaputa pimintas ti biagnan. Kunamatlan asinon ngagsasaw. Kasla saan mat anaggapu iti riga. Anya manan ti masapul mo, John. O may kakadimanan umutang. Uwan ko maanti. No, adda kwartam Inayon ko kumaiti gatang ni Tricia iti usaran na para inton coronation night da. Iso ngamin tinangapa ka kandidata iti pagadalan da anti. Day tangamin ti madikada kayo kat. Feeling rich kayo. Siyaklatan tinamnamaan nyo. Kasano kayon ngayon awanak. Anti? Ladingitak, ngam awan maitad ko. Anti? Malagawid kan. Ano sa inyo ti agdis kitar iti sabali? Tatalaga nga awan maitad ko. Nasayaan met, tatinungpal mo ti imbagakan ka, Eva. Agruamda ngamin, no kanayon mo ida pagustuhan. Kanayon asika ti pagdawdawatan da. Agbaybayad damot kit dia. Iso na lang tamabulanan. Basta, baybay amon. Di mo ikan ti kanakam. Juan Rogelio. Urnungam kit ti kwartam. Taisunto ti aramaten tanga agkasar. Una. Di kagdanag. Tapag tinulungan tanto matkit di ti magastos. Hangam saan pa'y nga ita? Tawan pa'y trabaho. Agsapulak pa'y. Tanarigat met no mga sawaak nga awan natalged na trabaho. Sa nabali tadang trabaho, Rogelio. Uray pa'y. Basta, agsapulak met iti mabalin ko apanggedan. Eva, darling. O sige, makaamu ka nga rod. Kat kasano, rumarta matlaan, indag pasyar? Ay katuna, ang uray santan nga agpasyar. Mapantalangan ag-shopping. Kalpasan na, agawid tanto matlaang adagos. Sige nga rod, darling. Asino nga iti lalaki ang kanayon amang sarsarong karkin ni Auntie Eva, lakay? Boyfriend na kanumat, bakit? Anya? Agdua-dua kiti daya tao. Kasla saan na mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Ni, taapay mat anak ko nam daytan, Jun. Jak nga rod kurso na dati panaggargaraw kan panagsasauna. Madlaw nga dalas-lastog na. Presko nga agsasao. Nagamamuan da ka no ay iti dayjay a lalaki. Textmate na kano. Anya? Ay kat palagi pamtulataan ni Auntie Eva, lakay? Wan bakit? Kasaritak to ni Auntie Eva. Dahito, ti ibagbagakan ka alat for sale, darling. Kita ma. Napintas ngagpaiso. Puro apatad. Wen, sanak nga ag-interes iti daytoy alote. No sana napintas ti lokasyon na. Napintas a pagpatakdiran iti balay. Saan ka di? Mabalintan tumat ng ti agnegosyo ditoy. No bilang laeng. Wala niya. Sayang ngamin no sabali ti makagatang. Sapay naglaka ti panangilako ti gayam ko.
Kunana pa amabalin ka no ahulugan. Okay, sikati makaamo, Rogelio. Gatangan tangarod da ito adaga. Isu na laeng, ta kasapulan ti down payment, darling. Sige, darling. Awan parikot iti dayta. Manungay ka no, ta isot idiskita ra. Di mo latan ikaskaso ti ibagbaga ni Antim nga Eva, anak ko. Nanang, Kasjay lang ti panagsasauna. Ngam nasingpet day jay akabsat ko. ayon kayam, kasla na dakamat yu idi kanyak. Ada kayo tinang paadal kini Auntie Eva iti koleyo. Saan matkit di nga amin? Adalaang matbasit anay tulong ko ay di agad adal. No agsasao, kasla awan pulos na itultulong yu kan ko ana. Nadlaw ko nga runday ta. Manipod na kaadal. Ngimatumat ti purwana. Tagibasitin da tayo matlaon na yan. Pati dayo nga insan Jonah. Nakiasawa lang iti adda mabalin na. Uyawan na matan da tao. Ay na, di mo latan ikaskaso ida, anak ko. Tikat di panagadal dagiti anak mo ti asikaswam. Uray aduda, ikarigatam ida pagadalaan para iti napintas to amasakbayan da. Nasaya at mata si Mang Patkan kabagais. Apay ka bagis. Kaslada na patag nga ibagama. Talaga nga da kabagais. Anya day ta ka bagis. Anya nga ta, no ilako tayo lang ti family house tayo. Anya? Ne, apay nga ilako tayo ngay. Kat iso ti pagnanaudan mi kada John. Family house day jay. Ngamda kayo lang matiag numnumar. Kasano ngay matan ti bingay may kan Eva. Sa dino nga yan ti pagnaudan mi, no mailakon ti balay ken solar. Ay kay tagaramid kayo na iti kalkalapawiaw. Cesar! Hagbiro kak iti bayar. Taila ko tayon ti family house tayo, manang Roseng. Ay, sana mabalin, Cesar. Napintas lang arudan ti biyag mo, ngam almanampay laeng matidaan abalay. Ay katun na. Katrumbang laeng ata anakak mat. Nasken laeng damat bingay ko dito'y abalay. Saan na mabalay? Ada kayo lang ti agnumnumar. Nagsweldo ka din, Eva, darling. Wan, apay, masapul mo ka di manan ti kwarta. Una, taihulog ko manan iti lote ahulhulugan ta. O sige, alaam ton ti paghulog mo, Rogelio. Una, tamapan kong tumanan bisitaan ti lote. Mapan ko dalusan tapno nalinis akitaan. Addaken ka no magagat ka mapan manglinis. Wen, darling. Pasensya kan, tasaan ka pa ilang matulungan. Adu ngamin ti pakakumikumak iti trabaho. Wen ka di. Ipamaysam ti trabahom, darling. Narigat ngamin no mabaybayam. Kinapudno na. Mababain akun ken ka. Ngamin, aging gaita ket awampay trabaho. Ay na, kaslagas sawatan. Iso adi ka ka din agbabain. Nuan niya ti kukwak. Kukwamatan, Rogelio. Naimbag nga oras yun, ante. Awan kwartak. Ado ti paggasgastusak. Iso nga awan maitad ko. Ha? Ni Auntie Mat, di kay kadiagdanag ta sa anak nga umay umutang. Ha? Umay kalaeng kumaawisan. Tadda pa sita pagsasangawan tayo ama kanidya balay. Graduation ngamin na kitubing. Ado ngamin tinaawat da apang madayaw. Iso ang nagluto akmat amasit. Ay na, naggastos kayo pailaang. Indulay nyo lata kumanti kwarta nga ingat gatang nyo kadagita asagana. Tapno saan kayon ton nga agot utang. Ha? Ag-practical kayo man. Di kay kundi baknang. Auntie Eva? Inton maminsan. Oray saan kayon ton nga agpaskan. Laglagi po nga elementary aken high school pa ilang dagiti anak mo. Agpaskan kayo inton agturpos da iti kolehyo. Agurnong kayo ket di.
Tapno inton agkasapulan kayo, addan to kautan nyo. Nasaysaya at samat no agkasartan, Rogelio. Iti kasta, agbalin mo ten aligal ti panagden nata. Wan nga rod kuma, ang problema ti gastusan ta, Eva. Ay kat uray simple laeng akasar Uray pa'y simple. Awan nga rod kwartag, darling. Di kag nanag, ta siya akong ti makaammo. Aglonak iti pagkasarta. Pagururayan ta iti buyer ti family house mi. Kasanun ti lote ahol-hulugan tangay. Ay, wan. Manupay nga agpayso ti udi ta ijay. 100,000 laangan, darling. Kinapudno na, kaawag laang tigayam ko. Ipapakas ng tinabati, takasapulan na kano ti kwarta. Uray, 80,000 la kanon. Medyo dakkel pa'y laeng agatad dayta. Sana bale, tadan tumatan lotem, darling. Sa bagay, sige. Tay supay lang nga rod ti pangaramatan ta iti ilon ko. Nukasta, handa asawa day dyan, Dennis, Jonah. Wan, ngam nabayagan ang nagsina da, tatang. Ikamkamat lang day jay a babae ti bagina ka ni Dennis. Anya nga ikamkamat asasawang mat. Kat no nakadkadlaw amabutbutang ni Dennis iti dayja a babae. Ah? Nagdardaras to pa asimurot iti asawa na. Oho, awanan ba inkit di dayja a babae Idaldal na pailaang ti bagina iti asawak, kat di dangarudan kayat. Puskol rupa, surun kon. Sika ti puskol rupa. Tatang, Asawak kon kunam. E dinto tasaan kayo mat na nagkasar. Apay, di ka mabain iti kastangar aramidaw. Kunak man langan no baro ti agbalin a manugang kaw. Saan mat gayam? Tadamat ten asawa na. Ay, mangibabain ka, Jonah. na. Tapno amuyo, saan laang asyak ti mangibabain, tatang? Ha? Uray da kayo mat. Apay ti kunayo, jak amo ti panakisugsugal, ken panakisinsin narakyo iti dayja Sonya? Ha? Saan kayo na makapaglibak, tatang? Jak agtagtagaray ngam amok ti agpaliiw. Isupay ti may sa makagapo, no apay nga ipilit yo nga ilako ti family house yo. Ngamin, awanan pagsugal yo. Agtal na ka, Jonah. Di nakpagpungtutan. O makita yo dayta? Makaungat kayo tapudno ti bagbagak. Di kay man kundilinis, tagpada talaang nga dapiddot na, tatang. Kinasarita da kayo ka din ni Uncle Cesar, nanang? Wan, anak ko. Saan la asyak ti kinasarita na? Uray gayam ni antim nga Eva. Kaya't da nga ilako mintoy balaya pag nanaudan tayo. Ay, talaga nga agragot launay ni Uncle Cesar amang ilako iti lote kan balay. Ay, huwan nga rod. Ket, anya nga iti plano yun, nanang? Jak umanugot iti kayat da anak ko. Mas daawak lang, nanang. Apay nga italaang mat adakamatin ni Uncle Cesar ti maipapanitidaan na balay. Ay, uray siyak nga rod anak ko. Agasem man, tadanda ni inaldaw nga agsubli-subli dito'y balay. Wen nga rod, talaga nga ipapilit na nga ilako ti daan a balay, nanang. Ay nahagyaman tanadanon ka dito'y balayo kaanakan. Oh, Auntie Eva. Pangaasim ka di at tulungan nak amang sapol kin ni Rogelio. Ha? Ne, apa yan di? Sa dino tinapanan ni Uli Rogelio? Mapukpukaw nga ruhod. Manipod idiinted ko ti 80,000 a pagbayad na itilote. Nagpukaw mo ten. Sakit jak makontak ti cellphone na. Amangan kit dinu hinold up da kat insalvage dan. Mapukpukaw nga ta? Wano talaga nga intaray nanti kwartam, ante? Ha? Ay, pasensya kayon. Ngam kasta ti atap ko, ante. Ngamin, naglawag mo ta kukwartaan na kalaang di Rogelio. Anya, ay di mo man pagatapan iti dakas ni Rogelio, John.
Apay kumangay mat nga aramiden na tikasta kanya. Ha? Ay, kwa. Pasensya kayo, nanti. Ay, jakmat ki di padpadaksen tinobyo, manti. Ngamsapay la ko mga rod, Tanagbiddo taklaan iti atap ko. Nay, anyat napasamak dito'y balayo, Cesar. Apay ngay nga awan matan dagiti agkakangina kagawaan yaw. Ay, awanan na. Taimbayad ko kadagay ti utang kaw, manang Roseng. Anya? Nujak ngamin agbayad. Ipabalod dak. Anya? Sa dino nga iti ayan ni ipagprisela. Ay, nabayagan na nagsina kami, kabagays. Anya? Day dati puno manang. Isu akayat ko ang mailakon ti family house. Tapno pagbayad ko kadagiti utang kaw, gapu iti sugal. Kat ni Jonah, sa dino matan ti ayan na. Awanan dito'y lugar tayo, manang. Napan iti lugar ti gayem na. Agsapol ka no iti mabalin na pagtrabahuan. Ay, una yan. Pinanawan nak ti asawak. Agraman ni Jonah nga anak kaw. Gapaw iti nalabas a panagsugsugal kaw. Kat nagbasulak tayo iti asawak. Ay na, anya da ituyan nga inararamid mo, kabagis. Saan lang nga day takabagays? Alaan pa yun ti bangkaw to'y balay me. Anya? Awanan ti pagnaanak, manang. Baala, di mo't pagparikutan day taading ko. Mabalin mo lang tati umaidya dakil abalay. Agpaisaw, manang. Wan. Agkabsat ta, Cesar. Awanan ti sabaling nga agtinulog no saan adata. Hala, gustong day ta pa nagsangsangit mo, Auntie Eva. Di bang asangitan ti kasya a klase ti tao. Kunak no addan ka binulig ko iti biyag. Ngam na ilaw anak lagayam. Lino kunak na ijay Arohelio. Auntie Eva, Iso amin tinapalan ti sweldo. Agraman loan ko. Awanan ba inday yata, hala, bayamo nanti. Sa nabali, tadda kami mat dito'y. Saan da ka abay-bayan aging ga iti panagpakit mo, Auntie Eva? Kaasimot ni Insan Jonah. Kastamot din ni Uncle Cesar kini Auntie Eva. Ay, wan nga rod Ngam no panunutan anaimbag. Panagkunak kat husto lang ti kasyan na pasama kadakwada na kay. Ha? Barang isumutan ti pagnakmanda. Isudalakat nga rodan ti pagsasaritaan dagiti makaamam mo kadakwada. Launay alakay. Sigurado nga isu ita ti pagpiyastaan dagiti chismo sa akalugaran tayo. Nang runa unay ni insan mo a Jonah. Kasano, kat naipost mo't ngamin iti Facebook. Ay, wan nga rod Si kaman mo ti maipos iti Facebook. Sada pa ilang kapsyonan iti Queen of Kabit. No saan ka alumnad iti bain. Ay, palangguad tumat di kasinsin mo lakay. Paglastog na unay ti big time kanu nga asawa na. Ngam kabit mo't gayam. Anya nga ita. Wan nga rod Nagpadaandan nga agama. Nabit at talaga mo't ti karmaan niya. Kita man mo't tinapasamak kini Auntie Eva. Nagadu nga agkakasakit asa una ken kaini. Ngam ita, si kamot laang gayam ti pagkamangan na. Mala. Huston bakit? Di ka nagsaoy ti may kontra kadakwada. Takaasi damit. Masurunak lang amin lakay. Iso anarigat at talaga ti agpalangguan. Ken agsasao iti saan anasayaat. Taditay ammo ti mapasamak iti masungad nga al-al daw. Naganak abalasang ni Insan Jonah. Nimot Auntie Eva agmay may saitan ijay balay na.
Ngamkit di, kanayon mimet asarungkaran, nang runa dagiti anak ko. Isuda ti mang tultulong ken mangkadkadwaken kuana. Ket tultulungan da kami matlaeng amang papaadal kadagiti anak mi. Nang runa unay, kadagiti dua nga addan ita iti kolehyo. Nimet Uncle Cesar, kadwa mi ita ditoy daan a balay, ket pasaray ipasyarmet ni Insan Jonah ti anak na ditoy lugar mi. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, June. Ken ka pagayam June. Pudno unay ngay ti anyaman arigat ken panubok adumteng, dagitin tulat ta agkakabagyan ti agbibinnadang. Isu asakbay nga agisawang tayo iti pakasaktan ti pada tayo a tao, amirisen tayo pay kuma iti maminribo. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak iti masungad nga alaldaw. Amangan no dagiti pay tinagtagibasit tayo idi ti makatulong kada tayo. Alakastan pagayam June, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngag. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan a Clarissa, Tilawag City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilinged na kumalatan itinagan a Clarissa. Nasapa kami a naulila iti ama gapu iti sakit akimpet kenkwana. Isuan ni nanang kanilolo laangan ti kadkadwami kanimanong ko. Rugyak man ti agsalaysay sumagmamano abulan ti napalabas manipod na itabon ti amami. Agtawenak idin iti 16, 19 met ni manong ko a Clarence. Kastoy man dagiti pasamak. Sikat ti inauna. Iso asi ka nga rod ti pangital kak iti adem, wen? Ha? Anya ti kaya ti asawa, nanang? Mapanak manggad iti sabali ang lugar. No kasta, panawan da kami kan ni Manong, nanang. Kapilitan tapno adda pagbiag tayo, anak ko. Natay lang arudan ni tatang. Ita, panawan da kami man. Un nga rod, Aganos tayo, anak ko. Amuyo mat anarigat ti panagbiag tayo. Nudyak ang trabaho, sigurado amatay tayo mat itibisin. Nanang? Di kay agap-apawan. Di yu suksukiran ni luluyo. Tungpalin nyo amin nga ibaga na kada kayo. Wan, nanang? Clarence, di mo baybay anti adem, wan? O, nanang. Katagan anat kayo kumaakanayon iti lugar apapanan nyo. Ikarik, jak to baybayan ni ading ko. Agyaman na kanak ko. Saya atin nyo ti agadalawan. Wan, nanang? Apay nga ta di mat agawid ni nanang, lolo. Ay, huwan nga raw dapaw. Manuabulan ang tinapalabas, manipod pimanaw. Ang maging gaita, di pa'y nagawawid. Nalipatan da kami samatan nga anak na, lolo.
Wen nga rod Ha? Ay, saan? Amo nga gawin tumatlaang jay inayaw. Nalabit ama kumikumlaang day jay iti pakitrab-trabahuan na. Agsarding aksan nga agad, lolo. Anya, ay isa na apok. Ituloy mulat ta ti agadal. Marikatan kayo na mangisaka diti pagbiag tayo. Nang runa kat saan mata na sumangpat ni nanang. Uray kumamat no agpawit iti allowance mi. Ang pulos mat nga awan. Adda si ti Diyos apok. Amok asan na tayo abaybayan. Lolo? Agsarding akon, tagtrabaho ak. Ni ading kulaangan tagtuloy iti kolehyo. Ha? Sa dino nga iti pagtrabaho mano? Kumpormiditan agpatulong ag kinininong din siyo. Ta isaraknak ngagtrabaho iti construction. Agurnungak, tapno makaadal ka, ading. Lalay ngagtagtrabaho. Masapol nga aggagatak. Iti kasta, alaagdak tumanan ngagtrabaho. Masapol ang makarunungak. Sakbay nga aglukat ti klase. Tapno adapag enroll ni ating ko. Gusto pa'y lang dayta, Clarence Barok. Aginan ka pa'y. Umay katag merienda kayo pa'y. Sige lang, ninang. Madamdama akton ngagmerienda. Ilupas ko pa ilaang ti aramidak. Sayang ngamin ti oras kahit isupay mata ti malpas ko. Ay na, di mo matparigatan ti bagim Clarence. Di kagdanag. Takulamat ni ninong mo. Akanayon na kanton nga ayaban, tunggal at damaala na a kontrata. Agpaiso, ninang. Wen, alaala, umay kanta mapanta iti ayan daninong mo. Ituloy mo to inton madamdamaday tar aramidam, Clarence Barok. Sige, ninang. Kursunada ka, Beatriz. Iso ano kayat mo? Iyawit kan. Ha? Ay, pasensya kan, Billy. Ngamawanan iti panunot ko ti makiasawa manan. Adda nga mindo ang anak ko abibiyagak. Iso ama sapol ngagtrabaho . Awan pa riko ti titay Beatriz. Siya akong ti makaammo kadag iti anak mo. Anya, Puno ti bagbagak. Ikan ka iti kwarta nga ipawit mo katakwada. Katukad ti panakidanam kanya. ha? O anya, mayat ka. Panunutak pa'y imbag ti may papan iti day taabanag, Billy. Okay. Adamin kan ka desisyon, Beatriz. Ang amnusyak ti sika. Di mon sayangan ti oportunidad nga ibagbagakan ka. Kumusta nga iti nagmalam at trabaho, Clarence apaw? Okay lang, met lolo. Saan ka pa'y unay nga agbagbag kat iti nadagsain? Ang mga numapwersa ti sikat mo. Wen, lolo. Kahit ti kanayon nga ibilin ko kan ka. Di mo liwayan ti kumararag iti apaw. Ikamang mo amin kan kwa nang aramidam iti biyag mo, apaw. Wen, lolo. Katagyaman na kiti kanayo na panang palpalagipyo kada kaming apo kuyo. Way, napaw. No kumatabak nangak. Uray saan kan nga trabaho. Tasya ko untimang paadal kada kayong agkabsat. Ngaman yan, tanagrigat tumat ti adda kasasaad ko iti biag. Di yun panunutan day ta, lolo. Tinapatag. Agdeden na tayo. Un matkit di apok. Sana balay, tadaas iti Diyos. Idaw-dawat ko asapay kuma. Tamatagi na yung tisalunat mo. Tapno napigsa ka latang agtrabaho. Agyaman na, lolo. Manong, kayat mo ka dito masahiyan ka? Sige man nga no, dading.
Sige, agid na ka, tamasahiyan ka, manong. Iti kasta, marilax ka mat. Amok ngamin akanayon ka mabambanog. Pagrabangak tayo takas manong mo, ading ko. Agyaman ak manong, nakasingsingpat ka talaga. Bayam, tano makalpasak iti panagadal ko. Si kanto mati umuna tulungak. Aus? Agpaiso? Wen manong, promise. Sana day tati panunotom ading ko. Tikit di panagadal mo ti into naran. No nasaya ato ti pagtungpalan, naragsakak tumatan ading ko. Ay na, kastamlatan Billy. Kanayon ka na bartek asumangpat. Nagdayta ka manan ako nagbiatris. Di nakman pakibibiyangan iti kayat kong aramitan. No di mo kaya takabilan ka manan. Nawatam! Kasanukat masikuga kon. Ngam aging gaita. Awan payla ang nagbalbaliwam. Nagkari ka idi ngagbalbaliw ka. Ngam aging gaita. Awan pay tinungpal mo kadagiting karim. Ah! Anay ko. Apay ngagtungpa ka ngay. Kasano? Kat nakaar-ariwawa ka. Dahil palang iwak mo timang mangag. Abak mo pa'y timanok nga upa. Aputak! Nagalas at talaga ti ukalimbili. No amukla ang akastoy. Sa anak ko man anakidanakan ka. Ulbud ka! Aksarteng ka man! Aksarteng ka no di mo kaya tapasarunwak pa'y tisipat iti pangirapingping mo. Ha? Billy. Ako lima ka, tasong batak ti awag ko. Asino maninday taya. Ni Pare Felix. At ang aming papanan mo ito. Sa dino manan ti papanan nyo. Amangan no saan kan tumanan nga agaw-awin. Aging gaasaan ang maibos ti kwartam. Makarangrang ka talaga. Ha? Di ka man langan. Agsubli ka dito'y Billy! Billy! Kasano nga'y Clarence? Umayak ang singiran barok. Ha? Eh, kwa, Auntie Nilda. Pasensya kayon. Awan pa'y maibayad ko ita. No kasta nga rod, nayunak ti porsyento ti utang mo. Ha? Sige, tapno di mo mat ko na. Ikan ka iti pawayway mo aging gain ton Domingo. No awan pa'y laang, nayunak ton ti porsyento na. Bawatam? Sige, Auntie. Katagyaman na kitipan nakaawat yo. Di kay agdanag. Tay karigatak nga idiskitaran aging gaintong Domingo, Auntie. Sige. Urayak nga rod aging gain ton Domingo ti bayad mo, Clarence. Sumurot ka ngaminan kanyak Clarence. Anyang amin ayang agpaiso ti panggatam manong. Agila ko iti maiparit nga agas. Anya? Dakkel ti kita ditoy, Clarence. Kinapudno na, adumot lang ti padam nga agtutubo ang narekrut ko. Isu sumurot kan kanyak. No kasta, may sakang harod adrag pusher manong. Wen, isu talaga a big time mag. Oh, adtoy ti advance payment. Awata mo ang Clarence. Kwa? Ay sus, di ka ka din agdwa-dwa. Amok ka sa pulam ti kwarta ita. Amom ka di, apagbiitan a kwarta da itoy. Kita anak man. Pasig abaro dagiti kaos ko. Saan lang nga da ita? Puro branded pie. Kan, nakagatangak pa yan iti motorsiklok. Mabuto nga, manong Rene. Awan ti rumbang apagbut ngam, Clarence. Siyak ti makamukan ka. Aglako ka lang, met. Kan may sa. Limod mo ti panaglakom. Ado ti kakadwang nga agtutubo kunak manan. Saan? Tiyak kaya tagbasol manong. Mabuto nga ka talaga. Okay. Makaamu ka nga rod. Di ka mat mabalin na pilitan, no talaga at di mo kayat, Clarence.
Ay, nasaya at mait. Tasaan ka dimngag iti dahi arinay, apaog. Ay, maipasubo ka laeng. Saan arumbang nga apalam ti panagbiag na? Tanaggapumat iti dakas dahi jay. Wen lolo, talaga ajak apalan. Ngamin, naggapu iti dakas awagas ti ado a kwartana. Wala. Ti rumbang nga apalan, kan tuladem, kat dagiti nasaya at nga aramid. Wen lolo, Ay, nagalas kat ti ugalin day jay arinay. Imbis nga isuro na ka iti pagsaya atam. Saan mat? Ta isuro na kakid din iti dinuduldog nga aramid. Ay, laklakayanan day jay arinay. Hanggang kaslasaan nga agpampanunaw. ala, bayan nyo lolo. Di kay agdanag. Ta sa anak ka sumurot iti ipagbagana apang lakaan apagkwartaan. Hagyaman no kasta apaok. Basta di ka umibet iti Diyos. Isulaan ti makatulong ken ka. Ado ti wagas na tapno maipaay dagiti kasapulam. Wen lolo, Buyugam iti aramid dagiti kararag mao apaok. Amok nga amuna ti linaon ti puso ti asino man nga agkamang ken kuana. Mala, sumango kayo ni tilamisaan tamangan tayon apaok. Anusan tayo da ito inlambong ko anatang. pasensya kayo no sa anak ka nakagatang iti naima sa sidaan lolo. Apa gusto laang mat ngamin ti urnong ko. Para iti pang tuition ni ading ko. Ay na, di mo panunutan da ita apaok. Mala, mangan tayo kit din. At apiddugan tayo pailaang ti panagan-anos tayo, manong. Lolo, bareng makaturpusak to, kat makastrek ang adagos iti trabaho. No addan ton trabaho, kat agsweldo ak, agsida tayon tumat tan akanayon iti agkakaimas. Ah? Ay, wala apaok. Wen inal daw to akarni ko naman. Ha? Wan amanong. Mala, gusto pa lang deta nga imahinasyon yo apaok. Mangan tayo kit din. Education. May tsura na ni Ate dito. Agyaman ak unay, manong Clarence. Gapukan ka, nakaturpusak iti panagadal ko. Awan anyaman na ading ko. Agyaman akman. Tasaan mo asinayang ti ado sakripisyok. Amok ngamin, no kasano ti rigat mo, manong. Kat dayta tinagbalin nga inspirasyon ko. Mala, umay ka nga roden tagawid tan. Nagluto ak iti basit a pagsasangwan tayo ije balay. Datayo ka dalolo. Agawid tan ta sigurado nga agurura yan dayjay. Manong Clarence, kayat mo ka di nga ituloy ti panagadal mo? Ha? Saanan ating ko? Uray awan adal ko. Basta nakaadal ka. May mayat kumamat laang ano makaturpos kamat iti panagadal mo, manong. Saanan? Gastos laang dayta. Siyak ti makaamo iti magastos, manong. Ay nasaanan ko nakmet. Diyak kaya tasyak ti papanan ti sweldong Clarissa. Agurnong kakit di, para itinapinta sa masakbayan. Di nakpagdanagan, tagbiagak nga oray sa anak ka nakaadal. Amok adumiskarte iti biyag, ading ko. Sa dino ti papanan niyo, lolo? Ay, at gudo nga man apaok. Mapanak makitsinda. Siya kunti mapan, lolo. Apay, awan trabaho maya. Awan, lolo. Siya kunti mapan, tapno makainanaka apaok. Lolo, da kayo ti rumbeng nga ginana.
Iso siya akong timapan. Ah, Siya akong timapan kunak. Iti kasta. Saan kayon amabannog? sige. Sika nga ron ti makaam mo, Clarence, apaok. Mano at awan mat ajak nagaw awid ditoy. Imma dun ti pastak. Awan idi dagitoy. Talaga dakkel mo't tinagbaliwan da ito a lugar. Puskula kun ati ropak nga agkamang kadagiti anak ko. Kat sabay kumata mapakawan. Kan maawatan dak nga inada. Gapo iti panang baybay akadakwana. Mami, agtuyin ti danong ngayong pagatang nyo. Agyaman na kanak ko. Mapantayo ka din. Wan, maala, bitbito mon ti traveling bag mo. Tagawid tan iti ayan dagiti kakapsat mo. Sige, Mami. Excited ako na makakita ka da Manong Clarence kan Manang Clarissa. Kastamatan ka ni Lolo Arsenio, Mami. Oray siya kanak ko. Maala umay kan, tamang kita ta iti tricycle a pagluganan ta. Uwan, Mami. Tinasayaan. Magna ako na mapanidyo palengke. Sana pali, taas si Dagmat. Sayang namin ti pagpletek. Ay, partakak ti magna. Iti kasta. Makasubli ka dago siya balay. Nagpartak mo dahitan alugan. Dito'y titurungan na. Nay, apay yun apaok. Ano ti mapaspasamak? Apay nga agdardaras ka. Mapanak iti ospital, Lolo. Ha? Nay, apay apaok. Ni Manong, intaray da ka no iti ospital. Anya, tapay. Anya napasamak iti kapsat mao. Nadungpar ka no iti lugan. Kabayatan ti panagnanama pa ni Jay Palengke, Lolo. Anya, ay Diyos ka. Sigun ka dagiti saksi. Napukawan ka no iti preno ti lugan na nang dungpar kan kwa na. Kat delikado ka no ti kasasaan na. Anya, saan? Saan na puno na ita? Clarence, apaw. Clarence. Lolo! Lolo! Tulungan na kami! Tulong! Manong Clarence! Manong! Agring ka! Saan ka pa namatay? Pangasim, Manong! Excuse me, miss. Doktor! Siga ka diti apo ni Mr. Arsenio Soriano. Wait, doktor! Kumusta ni Lulok? Lading itak. Nga minaramid mi ti amin na kabalan mi. Tapno maispali di pan nakaatake na. Yan. Saan bin anaispalpay? Sana po doon tayo ta, doktor! Saan? Kasanuak payitan, Manong. Una yan, tikastoy. Una yan, Diyos ko. Pinanggindan mo matlakit din nga inala dagiti patpatag ko iti biyag. Kasanuak payitan. Kasanuakon. Bumangon kayo dita, Manong. Lolo, bumangon kayo, pangasiyo. Clarissa, anak ko. Nanang. Clarence, anak ko. Clarence. Tatang. Tatang ko. Apay ngay adidak man lay nuray. Pakawadandak ko man. No itak lang gagawin. Ipat
Patagkaw na Clarence anak ko. Kastamat ka na kayo, tatang. Awanan. Awanan tinagasingsing katagagsat ko, nanang. Yung uray ni Lolo. Awan matan. Clarissa, anak ko. Pakawanan na ko ba? Amo nga do tinagkurang ka na kayo iti kapsat mo. Antuya kasi papakumbabagang kindaw iti pamakawa, anak ko. Mami, Clarissa, anak. Iso ni Aris. Kapsat mo. hello, Manang Clarissa. Pasensya ka. Amo kasaan ko mga itatigundaway. Ang uwan. Nakiasawa iti may kadwa gundaway. Kabayatan ti kaadak iti adayo. Kat naadaan kami iti anak. Beso na lang na nagsakit ni Billy. Aging ganatay. Awanan kadwa mi iti balay. Iso ang nagdesisyonak nga agawid dito'y lugar tayo. Pagamanyan. Yak pulos ni namnama kasto'y gayam ti masangpot na. Di yun panunutin day tananang. Di kayag danang. Sa anak mo ta nagimula iti sakit tinagam ka na kayo. Tinapatag ita. Kat nag-awid kayo. Kalpasan ana itabon ni Lolo kani Manong Clarence, inornos mi met tinagbaetan mi kaninanang. Inawat ko ida iti anak na. Nasingpet ni Aris, natulnog nga ubing. Iso siguro analakakmet nga inya sidag tiriknak kenkwana. Nang runa kat kaingingas na matlaang day di Manong Clarence. Kat ita, isumat ita ti pagad-adalak. Dandani matan sumrek iti kolehyo. Uray agkapsat kami laang iti ina, nagbalin kami matlatta anasingad. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Clarissa. Ken ka pagayam, Clarissa. Numaminsan nagrigat nga aklunan kan awatan, ano asino pa'y dagiti nasaya at ti panagpuspuso na, isupay ti mabiit a pumusay. Angam anyangay nga rod, talaga akasta ti biyag. Nalabit nga da napinpintas a plano ti Diyos a sumangbay. Ipatag mo nga rod ti kapsat mo iti inam, ta isuda itan ti pamilyam. Alakastan pagayam, Clarissa, ket pagyamanak unay ti ingkapanang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan.
naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Luisa ti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti mahilig adumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawis akmet anang ipatulod iti kapadasak, takayat kumet amang ngegan ti pannakaidrama na. Sakbay ang nagkalaysa kami iti asawak, amukon ti kinaartek na. Ti amok idi kat agbalbaliw apaman nga agasawa kami. Nang runa inton addanton anak mi. Ngem nagbidutak, takarkaro pay kitdi adi na maliklikan ti arak. Ngem oray no kasta, saan da kami met abinaybayan. Ad-adda pay kitdi agin magat nga agtrabaho. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Ne, sa dino ti papanamlakay. Nakabunang kamat. Mapana kay jabang kagbakait. Inakman dalusan ti pagmula akitilaya. Apay no ipabigat munton dayta, lakay. Ay na, sayang ti aldaw bakait. Ken may sa, awan mo ti aramida kita. Domingo ita, lakay. Aldaw ti panagdayaw iti apo. Intayo pa'y mat makimisa, ah. Da kayo latan kadagiti ubing ti mapan makimisa bakait. Ikaranagan dakto latan. Wen, ngam dumalatamat no si ka mismo ti mapan ijay simbaan, Rudy. Huwag matgati sige, makimisa akto inton sumaruno a Domingo, Luisa. Talagang kami na naka-schedule itang aldaw di panagdalos ko. Iso ada kayo latan di mapan makimisa. Di kagdanag. Ta sumuro takto inton maminsan na Domingo. Sige, imbagam dayta, lakay. Wen. O sige, panawan kayon dito balay. Umuna ako na rumuar, bakit? Dong, wen kanto, unay, unay, indayonen kanto iti sinamay. Tol-tolodan kanto nga luman ay pagamuan in kanto may libay. Hey! Anybody home? Ay na, namatag ka manan, Rudy. Saan matagat? Slide lang, slide. Inayaban na kami ni Pare George. Isa, nagiinom magmatbasitan. Basitan. Malala. Sumrag ka talabaran ka. Itikas na. Maimunawan ka adagos. Agar mo sarkan. Tapno saan ka amala daw iti trabahom, lakay. Ay, uwan bakit? Himbagkit di ta rin ingnak. Altaw mat kaya man. Ay, Ne, nagunagmat day ta na sinay bakit? Apay, adda ka di parikot? kasano? Kita umanti lang am, Rudy. Nakakutkutong kan. Saanen akas laidi anabakad ti pamagim. Inom kan tumag ngamin nga inom iti arak. Ay na, uray na ko tungak. Ta healthy ak bakit? Isardeng mo ngamin ti uminom iti arak, lakay. Minalem anabartek ka asumangpet ito'y balay. Awan sapay aldaw asaan ka anabartek. Talaga kasta bakit? Agas nga rod matibang bannog. Mala, agtugaw ka maten, tamangan kan. Baybay anak kadilaang. Sa nabali, taday talaang magtibisyok. Nagsarita kami kin ni Luisa iti Kalman.
Saan ka kanaw amaan anawa, anak ko? Dahita ka diti makagapo. Iso nga imay kayo dito yung balay nanang. Umay dakmanen sermonan. Isardeng mo nga minen ti panagin inom mo, anak ko. Parparigatom laeng ti bagim iti kastangar aramidem. Jakmet parparigatan ti bagik nanang. Parparagsakak kit di ah. Agas laeng matibang bannog ako nada. Ay na, maangtad laeng iti sakit da itang arak. Nang runa kat kanayo ng matan ti uminom. Maasi ka kumamot iti pamilyam ah. Aklunek akanayo nak ngagbartek. Ngamiti ka ano man. Saan ka nagkurang iti pamilyak. Itid ko mati pagrebengak kas asawa ken ama dagiti anak ko, nanang. Maalawanan, adda akong dita anak ko. Ang kaasyam mo ti bagim ah. Saan nga idaw-dawat, ang kasanungay no agsakit ka. Kasanun tula ang ti pamilyam, Rudy. Sa nabali, tatantanimatan agradwar iti kolehiyo dagiti apu ko yo, nanang. Saan dan tumit siguro abaybay anti inada, inton mataya kon. Na, anya daytan nga ibagbagam, Rudy. Matay nga ibagbagam, ay una ikan. Sa bali manon tinangiturungam iti saritaan ta. Katuan mat nanang. Amin tayo kat agturong dita. Di tay amutigasat tayo. Nga may sa titurong tayo. Matay tayo amin, nanang. Luisa. Luisa. Sa dinote ayan mo. Luisa, may kaman bagay. Tatang, awan ni nanang. Napan ni Jay balay da lola. Kaya ba antay timplan na kiti kape ko? Siya po natin agtimpla iti kapeyo, tatang. Sana nanak ko. Di mo amo titimpla ti kape. Ninanang mo lang ti akinam mo. Iso nga, inkaman, ayaban. Urayan tayo latan tatang. Ang mga nupaawi din na ijay. Sige. Ringan nak talang arudan. Nasumangpat ni nanang mo, ayawan kayam. Ada ba'y kati allowance mo, ha? Atoy. At tapay mo tinaudi nga interview, tatang. Malagit din. Alam mo da ito'y. Nakamu kan hindi da. Sangaribo amin da ita. Katangan di kayat mo, ha, anak ko, ha? Dahito yung matipara kini ating mo. Si kanton, ti magamo amang ted, iti kapsat mo. Mapanakon bakit? Sige, agan-anad ka lakay. Tay bilin ko Sapay kumata saan ka manen amabartak nga agawid. Unay kalakit din aya bakit? Amumot aday tantiliwliwak. Aywan, nalipatak matin. Nagsweldo ak gaya medical man. Ato iti sweldo. Bayadam to amin ang ababayadan dito'y balay. Itad mo tumatin di pagbayad de beya kini Ronnie ijay pagadalan da. Agyaman naklakay. Ang apay no urnungam laangan ti pagininom mo iti arak. Iti kasta, mapadakkel tayo man mato'y balay tayo. Ay na, makontento ka din dito'y basita balay tayo bakit? Makiasawan tumatlaang dagiti anak ta. Sigurado apumanaw dan tumatlaan inton addan kabukbukudan da pamilya. Iso nga oray saan tayo napadakkelan ti balay tayo. May mayat matlaang kumaan no mapadakkel tayo mabasit. Iti kasta, nalawlawa ti pagnaadan tayo. Wento bakit? Bareng makaurnong tanto. Basta di naklapdan iti panagin inom ko, ha? Tay sumet ti agas ti banbannog ko. Bakit? Inkailuto da ito bakit? Nangalaam ka dagita asida lakay.
Napan ko binurak tay ramak bakit? Kat, iso amin da ito ay tinaala ti Ramam. Wen. Ne, adumot nga rod ang. Siyempre siyak pa iti kunam. Amok ngamin ti pangipespes-tuak iti ramak. Iso at talaga nga ado ti maala na. Mala, ingkakit iluton, ta iso ti pangrabian tayo, bakit? Ay na, congratulations, Ronnie, anak ko. Kamaudyanan na. Naggraduar kamatlaangan iti kolehiyo. Kablaawan karon ni anak ko. Agyaman ako unay kada kayo, nanang, tatang. Agyaman ak iti adwa sakripisyo yo. Para kada kayo daytoy abaligik. Naayat unay ti Diyos. Iso ti kang runaan anang tulong kada tayo. Tapno makalpas ka iti panagadal mo, anak ko. Una nang, kamaudyanan na. Makatulong akon kada kayo kanitatan. Ay na, di mon panunutan day ta anak ko. Napigsak pa'y matamanggad. Agornong kakit di, para iti buklem to a pamilya. Ito sweldo pa kahit. Pasensya kan ata. Nagsayan man iti sweldo nga iyawat ko kan ka. San met ngamin mabalinaya kag gastos. No kas nga sasango kami kadagiti kumpare. Mapmapanan ti tawan, Rudy. Panunutom kumamot asaan ka nga umububing. Agnakam kamat kuman. Nanakam magmatbakat. Ay na. Rugi anak mananakon-nakon, Luisa. Kasyam kumamot ti bagim, Rudy. Ipatpatagda ka kadagiti anak ta. Apay, kayat mo ka di ti agsakit. At ayaman tawasan ng sakit. Namin tayo makaptan iti sakit. Nung siya klamay nakasagana ako namatay bakit? Ay na, saan man akas ta ti ibagbagam, Rudy? Malahay dulin mo gitinti sweldo ko. Makamu ka na mga budget iti dayta bagay. Nanang, no itad ni tatang ti sweldo na kada kayo, idulin nyo. Ha? Da kami ka ni Manong Ronnie ti makaamo iti amin ang masapsapol dito'y balay. Ay na, agyaman anak ko. Ala, katulungan dakman nga rod amang bagbaga iti amayo. Tapno isardeng namatan ti panagbarbartek na. Sige nanang, bayan nyo. Kasarita minto ka ni Manong Ronnie ni tatang. Wan man, bareng da kayo ti denggan na, anak ko. Nakapasyar ka mahit kasinsin Linda. Wen kasinsin. Ada ngamin napatag nga umay ko ibagakan ka. Anya day ta kasinsin? Ilaklakok ngamin ti daduma apas at ti dagami kasinsin. Nay, apay nga ila ko yung kasinsin. Kasapulan mi ngamin ti kwarta kasinsin. Agabrod ni tanya nga anak ko, kat iso ti pangalaan mi iti aramatan na. Ay, kasta ay Wen, sikatin mo na panunot ko. Da kayo ti kayat ko apangilakwan. Tapno da tayon tumatlaang ti agkakaaruba no bilang. Ay, kayat ko akasinsin. Sayang mo't nga agpaiso tayo adaga no sabali ataw ti mangkatang. Sapay na pintas ti lokasyon na tayan ti loteo. Naku namon kasinsin. Isu nga ron na jak kumakayat nga ilako iti sabali. Tatalaga ang masayang anak. Kasapulan gamin at talaga ti anak ko ti kwarta.
Iso ada kayon ti manggatang kasinsin. Uray kaskasano. Adumat gaya man ti ornong ko. Umanay da ito yan na pagbayad ko iti dagang ilaklako ni Insan Linda. Uwin, gatangak da jay adaga. Sakto patakderan iti balay. Basit ngamin ngagpaiso ti balay mi. Malaksid iti dayta. Daan pa yan na balay. Maan-anay paikit din. Ang panagkunak. Kat nasaysaya at langin nga agipatakdera kiti baro. Ngam ti pa-renovate mi. Isumit lang nga minaparehas ti gastos. Ilimod kung tupay laang iti asawak kan anak ko ti may papan iti balay kan lote. Sorpresa ak tuman ida. Agasam, dandanigaya man malpas to'y balayo kasinsin Rudy. Wan nga rod kasinsin. Kasla ka ano laang iti nairugi. Ngam ita, malmalpasan. Di kat agyan kayon to amin nanditaw. Panawan yun to, tidaan a balayaw kasinsen. Wan Linda, umakar kaminto dito yan. Apama na malpas. Agkakaruba tayon ton kasinsin. Aywan a kasinsen. Aging ga ka di ita, kat saan pa'y nga amo ni Ipag Luisa, ti maipapaniti daytoy abalay kasinsen. Wen, jak pa yung bagbagakan ko ana kasinsin. Kaya't kung kami nasurpresaan. Makla at tulakit di dayjay, no ibagak abalay mi, ti maipatpatakter dito asidagyo. Aywan a kasinsen. Saan to siguro ang mabatay? Wen nga rod Uray arte ti asawak. Amo na latamag ti responsibilidad na kunanan taon kasinsen. Wen a kasinsin. Pudno nga arte kag. Ngamiti ka ano man. Jakmet binaybayan ti pamilyak. Naimbag arabim. Bakit? Ay na, narabyan ka lang arutan. Nabarbartag ka pa'y anagawid, Rudy. Di ka na nasanay. Bakit? Ikaw anak man hindi ka nagbagat. Mabisina. Mala, agtugaw ka ditan, tamanggauak iti kanam. Agyaman nagbagat. Ay sus, di nakagkan kan arakupon atani, arak ka. Sorry bagat. Sana balitag siya warakin to madamdama. I miss you bagat. I love you. Malawan nun. Sige, agtugaw ka dita sofa, tamapanak mga laiti kanum ijay kusina, lakay. Sige, agyaman ako na nabintas nga asawa. I love you. Matuyan ti kanam, lakay. Na, inturog na matan iti sofa. Ay, una yan ti asawa. Di nan nabailan tinapan iti silid mi. Jakon riingan. Sigurado ang mapantumat laang iti silid mi apaman ang makariing. Bigat gaya man. Awan mat ni Rudy dito idami. Ay, nalabit asaanan ang nakapuot. Iso nga intultuloy ng tinaturog ijay sofa. Agyaman nakapo,
Tainik kanda kami manen iti barong agsapa. Barong aldaw amang ipasimudaag iti barong anamnama. Nanang! Manong! Umay kayo! Ni tatang! Ni Bea day dyan, bumangon na kadagos, tamapanak ijay salas. Ni tatang! Saan ang magasao? Kasla marigatan nga gangas! Anya, ay, Diyos ko! Rudy, agring ka! Rudy! Tatang! Tatang! Sige, gungungin niyo ti amayo! Ringan niyo! Tinasaya! Itaray tayo lang in the hospital ni tatang, nanang! Patpat ganda ka unay, kadagiti anak talakay. Pangaasim ta lumaban ka. Agpaimbag ka, tapno agdadan na tayo pa'y iti mabayan. Pangaasim ka di, lumaban ka, Rudy. Pangaasim, di na kami pa'y pampanawan. Tatang ko! Rudy! Nanang, kayo kumamangan. Di kay painangan apulos. Yak makapangan, anak ko. Suglatan kayong nagbantay iti bangkay ni tatang, nanang. Kayo pa'y mangan. Awan ganas ko amangan. Saan nga umanag timakan kayo? Nanang, amangan no ang sakit kayo, iti saan nyo apan pandangan. Wanmat nga minanang. Kaya't yu kadita mangalak iti kanan yu. Tauray dito'y kayon amangan. Ala, ading, kamangala iti kanan ni nanang. Wan manong. Awan sar-sarbiti ko na masurpresam kada kami. Ngamin awan kamatan, Rudy. Nagsaur ka. Nagsaur ka lakay. Anya ngay nga ron. Di tayo mo't ninamnama akas to'y timapasamat ka ni tatang, nanang. Di naman tinalasatan ti pan nakaatake na. Nagsakit a panunutin, anak ko. Diyak pulos ni namnama ato'y balay a sorpresa na kumakadatayo. Kat isumat gayam ti pakalamayan na. Ala, di kayo unay agladladingit, nanang. Anya nga yun. Kasta talaga ti biyag. Aglunan tayo ti amin. Ipatpatag ko unay ti amayo. Nga oray ka na yun na mabartag. Oray kas jay na. Nadungulat na ka na tayo. Ngaman yan, tanatay matanaditay na pakpakadaan. Uwan nga ron. Ngamkas na kunakon. Masapul nga awatan tayo ti amin, nanay. Talaga siguro. Nga aging galangan ijay ti intab ti Diyos abiyag ni tatang. Nasakit man nga aklunan. Sige. Ikarigatak nga aklunan ti pupusay ti amayo, anak ko. Diyos ko. Italakmin kan ka ti amin. Ti pagayatam ti matumpal, apo. Agyaman kami iti panang ipabulod mo kada kami iti nasingpat. Kan responsable nga asawa kan ama dagiti anak ko. Sapay kumatatarabayan da kami lata iti inaldaw. Nang runa ita, tawan matan ti asawa kakad kanwami.
Nasakit ti kalaat nga ipupusay ti asawak. Ngem nalagan met tiriknak anang palubos ken kuana. Ngamin, uray kasjay ti kinaartek na, di nakpay pulos kinabil ken inapa. Kang runaan iti amin, saan da kami abinaybayan a pamilya na. Ita, adamet ten bukod a pamilya dagiti duangan nakmi, ket adamet ten apukok nga isu ita ti awawir ko. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Luisa. Ken ka pagayam, Luisa. Makipagladingit kami itinasapa nga ipupusay ti asawam. Nalabit nga aging galangan ijay ti inpabulod ti Diyos abiyag kenkwana. Anya ngay nga rod, talaga kasta ti biyag. Ada umununa, adamat maududi. Tirumbang aramidam ita kat ipatag mo dagiti anak mo kan apukom. Ipaay mo kadakwada ti pammatag asaanan a maipaay ti ama kan lolo da. Alakastan pagayam Luisa, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangat. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin, gapu iti awan sarday na nga ingkay panang tartarabay, dito'y nanomo at channel tayo. Sapay kuma, ta itultuloy yulat ta ti dumngag kadag iti sumarsarunupay a drama tayo. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan asilin, ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadag iti rinibo-ribo adumdumngag iti drama dito YouTube. Ket tunggal adamangag ko ama drama may papan kadag iti naulpit nga ikit, may palagipmet kanyak ti kinaulpit idi ti agsyuman kada kami. Daytoy nga rod ti rason no apay a naawis akmet a nagsurat. Nasapa apimusay ti inami gapu iti sakit. Kalpasan ti sumagmamano atawan nangasawa manan ti amami iti addamet laeng anak na, ket nagdennada iti sumagmamano atawan. Gapu iti kinarigat ti biag napilitan ti amami amangibati kada kami iti puder ti agsyuman kada kami, tapno mapan agtrabaho ijay syudad. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nora, bakit? Oh, apay Marino, kaslaad da napatag nga ibagaman. Ay ayaban nak ngamin ti kumparek nga da iti Manila. Dakdakkel ka no ngamin ti sweldo ijay. Kat, anya ngay kumaita, Marino. Amang ano mabali na si Kapay laang ti makaammo kadag iti duang anak ko. Anya? Si kalaang ngamin ti ammok apangital ka kadakwada. Sana bali, tadadakkel damutan. Saan damutan nga ubing apapaanawa? O sige. Tapno di mo mat ko na. Uray kaskasano, amok mat ti tumulong. Kan maysa, anak mo mat ida. Iso akas may kadwa nga asawam. Kasla anak ko mat idan. Ay na,
Agyaman ak unay, Nora, bakit? Awan anyaman na marino. Anya ngay nga rod, talaga kas tatibiyag. Inayat ka mat. Iso arumbang nalaang nga rod, nga ayatak mat dagiti anak mo. Agyaman ak talaga, Nora. Awan anyaman na, di ka agdanag. Tadyak baybay ang dagiti anak mo. Kabayatan ti kaaddam iti adayo, marino. Itatapim manawan di amayo. Nasken nga aggagat kayo. Ngami, jak kayat isadot akabalay. Wan, Auntie Nora. Jak kayat nga agsenyorita ken agsenyorito kayo. Tulungan da kadagiti matrabaho dito'y balay. Tapno addamit gunggunak ang mga aywan kada kayo. Agluto, aglaba, ken agdalos kayo dito'y balay. Naawatan nyo? Wan, Auntie. Sika, Ramel. Tulungam ni manang mo kadagiti matrabaho dito'y balay. Wan? Wen, ante. Ala, ingkay maturugan. Tapno masapa kayo mat amariing inton bigat. Wan, Auntie. Ay, maturugtan manang silin. Wan, ngamsakbay na. Agkararagtapay nga umuna, ading. Ay, sige manang. At kidemakon, tagkararag ka. Sige, ading. Anya pa'y kukuin nyo dita aya, Silin, Ramel. Ha? Idapon nyo ti silaw dita kwarto yung. Saan kayo anabuslon tanangina ti kuryente? Wan, Auntie. Sapay mabutengak no awan silaw manang. Irwam mo na nga awan silaw. Tapno saan ta amaungtan, ading. Kumusta, pare Marino? Kumusta ti trabaho? Okay ka kadilaang ditoy. Okay lang, mat pare. Maikawak. Ang patcheck ang mairwamak tumadlaang. Una, kastak matlaang ididamdamok dito'y syudad, pare. Ang awan pa panan na, no di mairwam kan tumatlaang. Wan nga rod, pare. Ado tijak kabisado a lugar dito'y Manila. Iso medyo marigata nak amang i-deliver kadagiti parcel. Talaga kasta, pare. Sana bale, tadamat Google Map. Wan nga rod, pare. Mairwam kan tumatlaang, pare. Adayo amay mayat ngamin ditoy. Tamalaksid ang nalaklaka ti trabaho. Nangingina pa iti sweldo. Husto ka, pare. Katagyaman manan. Dakkel tulong daytoy para kadagiti anak ko. Awan anyaman na, pare. Maliit na bagay. Hello, bakit? Oh, hello, Marino. Nakaawag ka mat? Wen, kailiw kayo nga minan. Kumusta kayon? Kumusta na gitubing? Ay na, awan rumbang apagdanagam. Adda itinasaya at akasasaad dagiti anak mo, Marino. Agyaman ak bakit? Ano sampay laang dagiti anak ko, wen? Wen ka di. Kat, nagsweldo ka ka din? Wen, iso nga imawagak ta ipauit ko ti sweldok. Sige nga rudan, tani. Ado ka no ti project daanas kan abayadan da igi pagadalan. O sige, sa anak pa'y nga mi na makaawid. Tamakumikom kami dito'y pwesto. Inaldaw nga ado ti sumangpata parcel. Iso asikapay lang ko mati makaamo dito balay, wen? Wen ko naklang nga rudan. Di ka madanagan. Tadyak baybay ang dagiti anak mo. Agyaman ak bakit? O sige, ipauit mo nga rudan ti kwarta. Tapno maitid kumatan kadagiti anak mo. Wen bakit? Inkamin, Auntie Nora. Masapa kayong agawid inton malam. Taado ti aguruuray ang matrabaho dito balay. Naawatan nyo, ha? Wan, Auntie. Kat, anya pailaan nga rin timulmulagatan nyo. Ing kayon ang. Jay balon mingay, Auntie. Anya balon adakda ka matam silin. Kat no sa ganaan kayo matin iti kaninyo inton aldaw. Ti kwartami, ti kayat ko asawan, Auntie. Ha? Ay, kwa. Awan ti kwarta. Malaala, mapan kayo kit din tadi kay maladaw. Uray jay ko malaang pagplete mi asumrek ti ited mo, Auntie. Sana balinton inton malam, tauray magmag na kaminton nga agawid. Awan nga rod kwarta.
Di mat nagpawit ni tatang idikal man iti allowance mi, auntie. Ay. Dinak man surwan si Kasilin. Nukunak nga awan. Awan! Nawatam! Auntie? Ala, sumrak kayon! Didak disturbon! Ramil, bagkatam man jay tangke ti paglutuan, tairuar mo. Uwan, ante. Silin, dalusam ti ayan ti tangke. Tani, nagrugit mat gayam. Agdalos kayo matlaangan dito kusina. Sayon to isaruno dagiti kwarto. Punasan nyo amin atawa. When, auntie? Ala, agawaan nyo ti agdalos. Taagluto kayo pa'y inton madamdama. When, auntie? Oh, anya pa'y laang timulmulagatam di taramil. Irwar mun at itangke ti gasol. Ha? Uwan, ante. Agawaam, tatulungam ni manang mo ditoy. Uwan, ante. Ha? Numalpas yung amin dagiti ipapaaramid ko. Mapan kayon to ijay balay ni Nana Suling. Taalain nyo ti inorder ko asaba. An-anwan nyo di saba, auntie? Aramidak abananak yo. Ta isursur yung ila ko inton bigat. Dahito iti bayad ko iti parcel nga in-deliver mo, iho. Agyaman ak, madam. Mabitlaang, tasuklian kayo. Saan iho? Kukwa mo ti sukli. Ha? Kukwa mo ti sukli ko na. Sigurado kayo, ma'am? Uwan ko lang arutean. Ay, agyaman ak unay, madam. Awan na nyaman na. Sige ha. Ops! Apa yun, madam? Wala. Agrikos di panakitak. Ha? Tulungan na pangasim. Anya pa'y laang ngay aramidin nyo, Silin. Inkay isursuran at inlutok abananak yo. When, auntie? Ang mabalin ka di nga ayaban mi ni Janine tapnada kadwami? Ay saan? Paglakon nyo kit din ti anak ko. Ha? Da kayo laang nga agkabsat ti mapan aglako. Ha? Anyan tulaangan nga iti kunaan dagiti tao ang makakita iti anak ko nga agisursur-sur iti bananak yo. Kababain. Auntie Nora? Ala-ala, ayabam ket din ni Ramil. Tamapan kayon. Di mo iramraman ti anak ko. Ta saan ang may bagay kan kuana ti aglako iti kasta. Nawatam. When, auntie? Kumusta tirik nayo, Madam Dolores? Okay kayo ka din? Wan, iho. Banog ko lang siguro day jay. Katagyaman na iti panang tulong mo kanya. Marino, iho. Awan anyaman na, madam. Ay na, di nakawagan iti madam. Kas makita mat, may saakla ang anano mo at tao. Nana ko namlatan kanya. Wano ante no iso. Ha? Alaam ko maday to'y. Ay, saanin, madam? Anti ko na, saan ang madam? Ha? Ay, ko, saanin, Auntie Dolores? Halakit din, amok akasapulam na ito'y. Tangdan mo anang tulong kanyak. Alaam mo, Marino. Sa anak mata dumawdawat iti bayad ti panang tulong ko kada kayo, Auntie. Kan may sa, basit laang matabanag dayjay. Okay, tangay di mo matkayat nga awatan ti it-itot ko. Kayat mo ka ditagpaay kanya kas driver. Di kagda nagtaswelduan ka. Isulangan ti itod ko kas gong ko nam. Ha? Di kagdanag, tasaan mat ang maapektaran ti trabaho. Isulang ngamin ti amok awagas, tapno makasubalit kan ka, Marino. Hello? Kasarita ko madagiti ubing, Nora. Ay, kwa, nakaturog dan, Marino. Ni, nagsapadan na naturog, bakit? Wen, talaga ang masapsapad amat maturog lakay. Kasta ka di? Kahit, kumusta damatan ngay? Saan da ka di matla nga papaanawakan ka?
agangay day ta kadagiti ubing. At dalat tamad ka nito, anawulwul na, lakay. Ay na, ano sampay lang ida bakit? Imbes amay may salaang ti awir mo, na inayon pa'y dagiti duwa nga anak ko. Un ka di, saan a problema day ta? Okay lang mat kanyak, lakay. Kas nakunakon, anak mo ida. Inayat ka mat. Iso akas may kadwang asawam, obligasyon ko mat idan. O, kasano ngay lakay, kaano ka manin nga agpawit. Inton umay alawas pa'y lang ti sweldok bakit? Kasta aya, apay no kasaritam ti amom. Tano mabalin, mga advance ka pa'y lang iti sweldom. Tani, awanan igatang ko iti masapsapol dagiti anak mo. Adumat ngamin ti bagbagada agatangan da. Pakikita man bakit? Aman kit dimot no tila pagos usarandan iti kwarta. Saan? Project da kano ken uniform da. Masapul amanayunan ti uniform da, tani. Kanayon nga agtudo, ket saan amamagaan adagos dagiti linabaan. Sige nga rod bakit? Ipadas ko akasarita ti boss ko. O sige, taado pa'y ti aramidat. Ag-text kan tulatan, inton ipauit mon ti kwarta, Marino. Bye! Bye, bakit? Nene. Makadlawa ko na. Tunggal awagak ti asawak. Kwarta ti bagpagana. Kan apay ngay ajak met pulos makasarita dagiti anak ko. Wah, Diyos ko. Sikala ko man ti makaamo ka dagiti anak ko. Tarabayam ko maida. Ilisim ida iti anyaman a pagpagkatanda. Di mo ko mabaybayan dagiti anak ko, apo. Silin! Silin! Apay ka di, Auntie Nora. Apay tarumpam! Anay ko, Auntie! Anay! Di mat kunak nga agluto kayo. Tapno day talaangan mangan ti aramidak apaman asumang patak. Kalkalpas ko lang kami na naglaba, Auntie. Agrason ko pa ila. Auntie! Nagsakit ti kadalyo! Anay! Naabakak lang arudan iti sukal. Awan pa'y masang petak amakan. Alala, ingka agluton. Darasam! Uwan, Auntie! Palubusan nakakanunibos nga agawid, Marino. Hangam urayan pa'y asumangpot ti mang ekstrakan ka. Wan pare, katagyaman akmanan. Kailiw kong aminan na talaga dagiti anak ko. Awanan yaman na pare. At damot anak ko, iso amawatak triknam. Basta awagan nakadagos into nagsubli ka, tapno amok ti ibagbagak kan ni boss. Wan pare, di ka madanagan. Tagsubli akmat la adagos. Ay, ugayam. Aha. Alam da ito'y. Ha? Apay day ta kwarta pare. Imbag lang nga inayon mo nga igatang iti pasalubong mo kadagiti anak mo, pare. Ay, saanin pare? Alamon, pare Marino. Basit lang day ta agatad. Agyaman ang unay pare. Talaga anak kasingsingpet ka. Awanan yaman na pare. Apay, itam lang ayang mo, anasing petak. Ha? Sigud matkit di pare. Ala, pakumusta am tumatan dagiti anak mo. Nang runa ka ni Ramil. Wen pare, makadanon dayta iti inaanak mo. No kasta, agawid ka ijay lugaryo, Marino? Wen anti, iso nga umayak agpakada-kada kayo. Ta sa anak pay lang nga sumrek iti sumagmamano nga aldaw. Mapan ko pa'y iliwan dagiti anak ko. Anya nga tano alaamon dagiti anak mo ditoy. Ha? Ento nagsubli ka. Ikuyog mo idan, taag naad kayon dito'y balay. Ay, saan ang mabalin anti? Nakababain mat kada kayo. Kan may sa. Agad adal da ije probinsya. Sana problema day Tamarino. Tulungan ka amang paadal kadakwada.
Itugot mo idan ditoy, agraman ti asawam. Anya, Basta agawid ka, katinton agsubli ka. Ikuyog mo ni ida. Kasi matdagiti anak mo amay sinakan ka. Talagaan natangken ti ulo yung ubing. Di met ko na nga aglangan kayo itangal daw, na aglaba kayo! Gusto nanti, di yun bautan ni manang ko. May saka na! Anay ko, ante. Anay. Kung nagtupay kat nga adang madingar arabidum kadagiti anak ko, Nora. Tatang. Jak laing pagarup amay turod mo gayam nga ulpitan dagiti anak ko. Ay, kwa! Pasensya ka na kay... At pinasensya talangin, Nora. Masapul asong batam itilintad ti inaramid mo. Intalag ko kan kadagiti anak ko. Skamat gayam ti mangulpit kadakwada. Marino... Lading itak. Nga manipod ita. Putdentan ti relasyon ta. Anya, saan Marino? Di ka kumamat mangrabak iti kasta. Denggam kumapay mat ati palawag ko. Pangasim, ay ayatin ko. Huston, Nora! Jakon kayat amang ngaganpay dagiti bagam. Alaam aminen abad badoyo. Tapumanaw kayon iti anak mo dito'y balay ko! Ay, pakawanin na ka din, Amarino. Sorry, iti inaramid ko. Ikarit ngagbalbaliw ako na. Saan da kami kumamat apapanauan? Pangasim, Marino. Gapu iti panagpakpakaasi ni Auntie Nora, saanen nga intuloy ni tatang tinagdarom. Ngamkit di pinapanaw na ida ijay balay mi. Ita Miss F, adda kami iti puder ti baknang abaket anang tulong kanitatang. Agpapaay kami, kas katulungan na dito'y balay na, katukad ti panang paadal na kada kami ngagkabsat. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa kan nang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Silin. Ken ka pagayam Silin. At datay pagsasao ako nanaket. Dagiti tao a mairorumen, Diyos ti manaraken. Nagasat kayo, tanakatumpong kayo itikas ka ni Madam Dolores, anang ibilang kada kayo kas pamilyana. Pagtalinaadan yung arod kumati kinapakumbabayo, itikas ta kat agtultuloy ti bindisyon a maawat yo. Igaad yu ti agadal para itinapintas a masakbayan nyo. Alakastan pagayam Silin, kat pagyamanak matunay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam.
Iti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo a naglinged iti nagan a Freddy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, jak amo nurumbang wano saan nga inak istoryaan ti madi an aramidak iti kalabas. Kababain man ngem amok apakaadawan daytoy iti adal nang runa kadagiti padak a naasawaanan. May mayatan at ti aramid ko amismo ti inak istoryaan ngem ti aramid ti sabali a tao. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. I love you, bakit? Yak tumauma amang ipalbalikas iti dayta. Ay ayaten ka unay-unay, Sylvia. Ay ayatan ka matunay, Freddy. Sapay lang ko ma. Tadikan to agbaliw iti kastaki na lailom kanya. Saan to apulos? Si kalaang ti babae anakarik na iti kastoy. Ikarik asikan ti mauding ayatak. Agyamanak numatak daramday ta akarim kanyak, Freddy. Kat ipasiguradok matkan ka. Ajak ton agayat pa iti sabali. Si kalang tagtagik kwa iti puso kan ayat ko. Ay ayatan kanto iti agnanayon, lakay. Agyamanak, bakit? I love you so much. I love you too, lakay. Mapanakon, bakit? Wen lakay, agan-anat ka iti panagmaneho, ha? Wen, bakit? Awan rumba nga pagdanagam. Kabaalak ti bagik. Ala, mapan ka nga rudan, tapno makaado ka. Wen, Agawid ka inton aldaw, tagluto ak iti naimas a pangaldawan tala kay. Wen, bakit? O sige, mapanakon. Rapiin, ngam adda ka pay lang dito'y balkon. Umunig kan, tadi ka kat malamiisan. Sana bali ta nasapa pay mat nanang. Umunog ak to inton madamdama. Urayag labiit ni Freddy. Sikati makam mo anak ko. Angam ne, di mo kumaunay ti agpuy-puyat, wan. Makapadakas kan kadayta, nang runa kat masikog ka. Wen nanang, sanak matkit di akanayon nga agpuyat. No kastoy lang amarabyan ni Freddy. Jak ba't ngamin makaturog? Aging gaajak mapasangpat ti asawa. Sige, tagawid akmatan. Sigurado nga urayan nakmatan ni tatangyo. Urayom nga rodan ni Freddy. Nalabit apaawidan day jay. Ay na, nagpintasan to'y anak ko. Kaing ingas unay ti inay ayat ko nga inana. Ay na, nakayayat to'y anak ta, bakit? Nakaluklukmag nga ubing. Wen nga rod lakay. Kat kasano daytan. Adan anak ta, Freddy. Manayunan ng ti responsibilidad mo iti pamilyam. Sana parikot day ta, bakit? Dubliek tagtrabaho. Tapno adda pang biyag ko kada kayo kini baby. Agyam anak lakay. Talaga nagasatak. Takaskan ka tinagbalin nga asawak. Malaksid anataar. Nagagat kan. Nakasingsing patpay. Ha? Unay daytan apa nang idayaw mo kanyak. Bakit? Katpud numat. Dagita ti makagapon no apay ana inlawak kan ka. Mala, agpapigsa kang harod adagos. Iti kasta, makabukol tamanan iti may kadwa. Anya? Joke. Mabit lang Tamang gauak iti kanam. Bakit? Sige man lakay. Mabisinak mat ngagpayson. Inlutuan ka iti paborito masidaan. Mangan ka amangan. Iti kasta, agsubli adagos ti pigsam. Indagasan kayo itikan ken karne asidayo nanang. O adtoy, adda pa'y prutas ken natang. Ay, wow! Nagimasan. Ikan kan karne ko naman. Puwen ananang, nagpalengke ak ngamin. Iso nga inlakam kayo kinitatang iti sidaan nyo. Agyaman akbarok.
Talaga nakasingsingput ka amanukang. Ay na, nagtaktak ka pa ilaang Freddy. Nakababainan kan ka. Dandan ni inal daw mutan nga idagasan na kami iti sidaan may barok. Awan anyaman na nanang. Napatag kayo ngamin kanyak. Iso ano anya ti ipapaay ko iti pamilya. Ipaay ko matan kada kayo. Banag apagyamanan mi unay barok. Sapay kumatag na nayon ti kasta kinasaya at mo amanukang. Di kanto kumaagbalbali, Freddy barok. Di kay madanagan nanang. Saan to ang mapasamak dayta? Langak laeng tagbaliw. Ta siyempre, lumakayak tumaten. Ngam ipasigurado kada kayo. Asaan to nga agbaliw ti ugalik nanang. Agtali na idtulat ta ti kinasingpet ko amanugang yo. Sa dino tayan ti asawam, anak ko. Aday ti silid mi tatang, nakaturog pa ilaang. Napuyatan nga min ang nagbiyahe edi rabii. Kasta ka de. Mala, bay ampay laeng nga roda maturog. Di mon singain, tapno makaina na. Apay kumaya tatang, ada ka di ibaga wano iparamid yo kenkwana? Ay, awan mo't kide. Kaya't ko laeng kumakaistorya. Naibaga nga mininanang mo, anang inagas man ka naun iti sedaan mi itay agsapa. Ay un tatang, isumat ti kinunana itay simmangpet. Manmanaw ti kaskin ni Freddy nga asawa anak ko. Malaksid nga wan bisyon Responsable pa'y nga ama ken asawa. Saan lang nga daita? Nagagit lang arudain, nasingpet pa'y. Un tatang, banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Ngamin, pinaraburan nak iti asawa akas ka ni Freddy. Wala, saan pa'y anaimot? Kasjay ati manugang. Iso asika Silvia, asika sumat di asawam, no kasjay asumangpait. Idasaram mo tinadagos iti kanan, wano merienda na. Wano saan, itimplaam iti kape, kasjay. Un tatang, kasta talaga ti ar-aramidek. Apay no gumatang kamot iti cellphone mo, lakay. Ha? Ay na, saanin bakit? Nangina. Ken maysa, gastos laeng dayta. Imbes nga igatang ko iti cellphone, igulpik laengan nga igatang iti diaper ken gatas ti anak ta. Adamot dagitay nalalaka a cellphone, lakay. Gumatang ka, tapno adamot pang kontakak ken ka, ah? Nangruna no kasdyan nga agbiyahe ka. Saanin ko naktumit? Sa nabale, taon time mati panagawit ko dito'y balay. Awan rumbang nga pagdanagam kanyak bakit? Nasaysaya at matlaang ano at damat cellphone mo. Saan mat ngay daw dawat? Ang magkasanon ngay no at da emergency. Iso amay mayat matlaang no gumatang ka. Adumat itan tinala ka cellphone? Sige. Mga alak to inton adda nawadwad a kwartak. Bakit? No mabinsan, husto laeng met nga oray awan dayta cellphone. Sulisog laeng amin dayta a cellphone anak ko. Ha? Ni, pagkunaan yung mat asulisog ti cellphone, nanang? Wan ta sulisog iti chicks. Ah? Ni nanang talaga? Kita manje manugang damari Florida. Cellphone met ka tinagam amwan da iti kabit na. Apoon tinagsinaan da nga agasawa. Ah? Depende mat siguro daytan iti tao nga agaramat iti cellphone, nanang. Saan mat ngamin nga gusar iti cellphone kat may lawan? Ken maysa, nasingpat ti asawa. Amok adinan tumaaramid ti pampanunutan niyo. Nakasukat ka matlakay? Wen, agbiyahe a kita. Taisupay ti mapasadaak. Padasak man ti agbiyahe iti rabi. Anya? Di kat awanan ti inanamno kas talakay?
Ay kat anyang arod ngay, agano sak ta sa anak mo't anagpadi, bakit? Ay na, di mo kumamat abuswan ti bagim lakay. Agi na nakamat. Sana puro trabaho. Masapo lang makaurnong taadagos, bakit? Tani, saan tayo nga amo ti mapasama kadagiti sumarsaro nung aldaw? Ang lakay. Bakit? Masapul nga agkagatak. Tibirok ko iti aldaw, iso ti gastusan tayo para iti inaldaw. Ti matbirok ko iti rabi, iso ti idulin ko. Tapno at damat savings ta. Ay na, an-anuam ti ado akwartano ag sakit kan tumatten, Freddy. Bye-bye anak ka din, bakit? Di ka madanagan. Ta kompleto akmet iti vitamina. Kano talaga ajak ka ba lang tagbiyahe? Aginanaak tumatlaang. Agyaman na, Freddy, honey. Kamaudyanan na. Makadin na kamatlaangan iti agpat-pat na. Katuan Di mat inbagakan ka nga amin akid dawam kat ipay ko. No? Lakid di ka ba ilak? Sa wakas. Kukwa na ka ti asawam iti aldaw. Iso ako kwa kamat iti rabi, honey. Wan ad-ado pa iti oras ko kan ngam iti asawak. Ngamin, agpasada ak iti aldaw. Agkita kami laang numapanak mangal daw iti balay. Impambar ko laang agpasada ak iti rabi nga uray saan met. Sana bali, taitid ko mat ti masapulam ko maiti rabi. Dakdakkel pa'y ngam ti mapasadaam ko ma. Una, ba nagapagyamanak unay, honey? Tapno adda mayawat mo iti asawam. Kat saan nanto amadlaw, nga adda gaya man aramidam amilagro. Kasano daytan, di kat awanan ti inanam, no kasta pati rabi kat agbibiyahe ka iti taksi baro. Kapilitan akastaan nanang. Angam talaga akasta no kaya't mo aguminawa ti pamilyam. Ay kat agina nakalatamot Narigat met no abuswam ti bagim barok. Angam aguray ka. Kasla lumukluk magkamat. Saan amadlaw amapuypuyatan ka? Kasla pimintas paikit diti pamagim. Ay, kuha nanang. Adang aro ti mangibagbaga ahiyang ko kano ti agpuyat. Agbit vitamina ak ngamin nanang. Kompleto ak iti vitamina. Isu siguro ako nayo alumuklok magak. At iti napasada ak iti nagmalam, bakit? Manungay da ito'y lakay? Ay, jak binilang, bakit? Sikan ti mang bilang. Jakon itid ti mapaspasada ak iti rabi. Ta isuday jayan ti savings ta. Una, nga makailaslasin akmatlaang iti savings ta, iti matmatgadam iti aldaw. Iso nga oray di kan agpasada iti rabi. Tani, awanan inanam lakay. Napigsa ak pa'y bakit? Iso nga awan rumbeng a pagdanagan. Napigsa ka pa'y ita, takaububing ang paylaang. Ang kasanunton, no maurnungan ka iti puyat kan bannog. Adan tulat taal daw nga surrender ti bagim, Freddy. Unay lakid din ay ato'y asawak. Di ka kadi agdanag. Kas makita mo't, napigsaak. Mayat ti pamagik. Sa anak to nga agsakit, bakit? Agyaman na, tadakan honey. Na-receive mo ka dito in text ko kan. Wen. Adto iti pagpagatang mo akayat mo akanin. Agyaman na, honey. Imbang, tasaan ani bakit mo tinakabasa iti text ko? Saan? Tatunggat agawid I-silent ko ti cellphone ko. Kat, kasano no ag-text when no umawag akan ka? Kasano amangag mo no kunam anak ka silent mo ti cellphone mo? Siyempre,
Naka-vibrate. Apay, kapoy? Talaga awais ka, Freddy. Siyempre Siyak pa iti ko nam. Ayun kayam, gimatang akong iti motorsiklom, Freddy. Wow! Agpaiso, honey? Wen, ato iti susi. Ha? Oh. Thank you so much, honey. Kamaudyanan na. Addan usarak nga umay dito'y dagos mo. Narigat nga minuti taksya ka na yung titugot ko kahit. Ang mga nuad na makakita di taruar, anak ka park. Kat idanon da iti asawak. Awan ang yaman na, honey. Kotse ko matigatangak. Ang kimurang amin ti budget. Jak pa'y nakasingir iti pautang ko. Isong ano sampay laang ti motorsiklo, wen? Wen, honey. May mayat madlaan da ito eh. Tanala ka nga iluslusot ng runa no kasya traffic. O ala, umay katamapantay di kusina. Nangisagana ak iti pangrabyanta, honey. Aldawan, ngam di ka pa'y mat nakarubwat. Apay, di ka agbiyahe italakay? Saan pa'y bakit? Ipan ko pa'y man ijay shop ti taxi. Apay, naan ano tilugan mo? Medyo nalokay nga rod ti preno na. Kan adagon uni iti sirok. Iso ama-amakak amang ibiyahe. Katipan mo pa'y laang nga ro di jay shop Hustumat kit di, tapno makain na nakamat lakay. Wen, ipan kon to inton madamdama. Barang may isang bot aging ga inton malam. Tapno makapasada ak matlaang inton rabii. Hello, honey? Hello, mga anyang oras kang aggaray, honey. Madamdama basit. Rush hour nga minita. Panagawid. Iso asigurado nga ado ti pasero. Apay ka di? Kasangay nga mintimay sa ako, Marek. Agpaituludak ko mabiit ijay balay da, honey. Oo, sige. Awagan na kapaman ang makarubwat ka. Ta itulod ka iti papanam, honey. Awagan kanto nga rod inton madamdama. Agdigo sang labiit. Sige. Urayak ti awag mo, Joanna, honey, my love. Kumpat ka na imbag, tapatarayag iti kastaon iti motorsiklo, honey. Ay na, inayadam na ang Freddy. Di mo unay partakan di agpataray. Relax ka lang ka ti, honey. Di ka agdanag, tanasanaya kon nga agmotor. Basic lang ang ito kanyak. Ang di mo matpaspasan, Di mo pa'y kayat? Tapno makadanon ka adagos iti papanam, honey. Oh, at talugan na masabat na. Magpaigit ka, Freddy. Wen, dalag mo na ya. Ha? Ha? Jack matan may turong ti manibela. Ay, turong taniti, rangkis. Nasaya at mata nakapuot kan. Dino tayan ko. Adda ka dito'y ospital, Freddy. Wen, malagip konti na pasamak. Anay ko. Nagsakit din. Pero abagik. Anay. Gungunam. Dahita ti maal-ala ti babaero akasken ka. Apay anaaramid mo ti kastoy kanyak, Freddy. Limad kayam alipliputan nak. Ay ko. Pakawanan na ko, Silvia. Impay ko amin apamatagkan pa na nga si kasukan ka. Awan ti ammo ka nagkurangakan ka. Ngam apay anaaramid mo tinang lipot kanyak, Freddy. Apay! Sorry, bakit? Aklo na ka nagbasol ka. Basol ko ti amin. Sorry no nasulisog ak iti sa bali a babae. No saan anapasamak ti kastoy kan ka. Nalabit nga agtultuloy pa ilaang ti panang lukluko yung kanyak.
pakawanan nak ti Diyos. Yam agyaman ak unay. Gaputa saanan anak kalasat dayjay adyoana iti panaka-aksidenteo. Anya ti kayat mo asawan, Sylvia. Natayan ti kapit mo. Kat iniyawid dan ti bangkay na. Nalapit aday tuyan ti wagas ti Diyos. Tapno agsina kayo iti babayam. Kat may sardang matan ti panang liplipot niyo kanyak. Sorry, bakit? Sorry, no nasuliso ka. Sabay ko ma. Tama pa kawan na. Sorry. Ikarik. Nagbalbaliw akon. Sana na maulit po eh. Promise. Pakawanan na ka din na. Bakit? Pangasim. Ay ayatin ka. Unay-unay. Ay ayatan ka man. Iso pakawanan ka, Freddy. Nasakit inaramid mo. Namruming bawlat na ti asikan ka. Sana kas ka rin na timang lipat. Kan mangawat iti inaramid mo. Gamikarigatak, Freddy. Pilitak nga iwaks iti sakit tinakam ko. Ipagpagapok iti anak ta. Agyaman ak, bakit? Nagtanok ka nga agayat. Ikarigatak nagbimbag. Tapno masul ni takdak iti nagkurangak ka na kayo iti anak ta, Sylvia. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagimbagak metlaeng, ngem saan akon anagsubli anagpasada. Inpamanihok iti sabali ti taksimi, ket ita, tultulungak langen ti asawak iti rinugyan na a negosyo. Pagyamanak met unay, gapo ta inikkan nakpay ti Diyos iti may kadwa a biag, tapno siguro masulnitak ti nagkurangak iti pamilyak. Kat ita, agad-adal meten iti elementarya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Freddy. Ken ka pagayam, Freddy. Nagasat ka, gaputa pinakawan na kaadagos ti asawam. No sabali lang siguro, amangan no pinanawan, wenno sininaan nakan. Sapay kumatag balin nga adal daytoy kadagiti amin adumdumngag. Liklikan tayo ti agaramid iti saan anasayaat, tapno awan to ti pakadusaan tayo intun dumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Freddy, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Winston.
Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan a Winston. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Jakmat bagbagkatan ti bukod ko atugaw. Ngem nasing petak a tao. Agisam-isam aklaang gapo tama nagbabainak. Daytoy pa'y siguro ti maysa a makagapo no apay analakayanak a baro. Aging gaadimteng ti babae a nakariknaak iti ayat. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Anya ngay ti planom ita, Winston, anak ko. Agsubli ka pa'y kadeja abroad. Pampanunutek pa'y nga rod, nanang. Napaadal mo matandag iti dua akakabsat mo. Awanan ti panunutam. Oras mat siguro tapno asikaswamon ti bagay anak ko. Ah, anya ti kaya ti asawan, nanang. Danda ni 40 ti tawen maun. Apay no mga asawa ka matanak ko. Asikaswam matan ti panangasawam. Ha? Ni nanang met. Alangan matapilitik ti mga asawa. Kat awan met nga rod ti asawa, Ay kamang kita ka iti mabalin mo nga arman anak ko. Apay awan aya. Awan met nga rod ti makita apakarik na ak iti ayat, nanang. Saan sapay ang nagpakita ti ited ti apo apara kanyak? Ay kakaanon tupay kay anak ko. Mapanan ti tawen mo. Ay ka dumteng tulat ta siguro, ananang. Ang, no talagang awan, ay kat aklonen tayon ati panagbaak ko. Awan. Sige, tayo bagak kininanang ading ko. Bye. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, anak ko? Ni Rowena, nanang. Imbagam ko taagawid damo dito'y balay. Saan da makaawid? Tada trabaho na, nanang. Ay, manipod na ki asawa ti kabsat mo. Manon nga agawid dito'y balay. Ay, kit talaga akastaan, nanang. Ijay mo't nga roden lugar da bayaw Raymond tayan ti trabaho na. Kan may sa, adayo ti lugar da dito'y ayan tayo. Ay, hunmat kit di Ay, anya nga itimbagan ni Rowena. Apay nga imawag kang ka. Kasangay ka no ni Lance Inton bigat. Agaw awis, mate. Kaya tiyo, tamapan tayo, nanang? Si kalatan ti mapan, anak ko. No iti da ito'y akinabakit ko. Ay na, jakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Ang mga numaulawak ka dyan mala ma-enjoy ti agpasyar. Sa bagay, narigat mat nga agpaiso, napilitan nyo tagbiyahe. Nala, siyaklat nga roden ti mapan. Tapno awan may ibagbaga ti kabsat ko. Una, idaanon mong tulatan ti panangkablaaw ko iti apo ko, anak ko. Tulungan ka natin. Ay, sige man nga rod, manong. Kat agyaman na. Awan na nyaman na ading. Sa dino abanda ti kayat mo pagtugawan. Uray itilatan pinakalikod, manong. Sige, ang awan samot tan bakante ijay. No kayat mo. Agkatugawtan. Ha? O sige, manong. Isun samot laangan nga agpaiso ti ayan ti bakante atugaw. O sige, agtugaw ka nga roden. Tay kabil ko tibag mo dito nga to. Sige, manong. Kat agyaman nakmanan. Damag ko nga dagaya man sabsabo nga Winston. Ha? Asino mat nga iti nakadamagan nyo iti day tananang? Ay na, naglapayag ti daga anak ko. Asino nga'y matinagasat abalasang asabsabo nga manakaw. Tagtagari ka din, nanang. Ibagak to, inton aklonen na kon. Tika di balasang anam-amaw idinapan ka ija ayan daading mo Rowena. Ay, sus!
Talaga chismosa da akabsat ko ah. Awam mo tinakis na, anak ko. Naistorya na laang, mate. Ang lalaing ti agaram. Iti kasta, hadang tumatan manugang kau. Imbag lang akad kadwak tuma dito'y balay no kasjay amapan kayo ang trabaho. Ni Nana nga talaga. Ay sos, di kag kapoy-kapoy anak ko. Lumakay kan kunak manan. Masapul ang mga asawa kamatan. Iti kasta, maaw-awer ko pa'y matadag iti agbalin nga apuko kan ka. At ako makidawakan ka, Winston. Anya day ta, Joyce? Tulungan na ko, ma. Anya a klase at tulong ti kasapulam? 2 bulan nga minan adyak nakabayad dito'y boarding house ko. Kinapod no na. Papapanawan da kon dito eh. Jakmat nga minan nakabirok iti trabaho. Manipod nalpas ti kontratak iti sigod ang nagtrabaho. No kayat mo, di sumurot ka ni Jabalay. Ijay kan ngagnaed. Ha? Saan nga taan nakababain kadagiti dadakkel mo? Saan? Di ka madanagan ta na singpet dagiti dadakkel ko. Ay na, agyaman ako na Winston. Ad-ad namanan nga ay ayatan ka. Awan anyaman na Joyce. Pagrebengak timang tulong kan ka. Gaputan nobya kakit ngarod. Nanang, tatang, iso ni Joyce. Tinobyak. Agmano ak nana. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang kaw. Agmano ak tata. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ay, si kagayam ti kanayon nga istoryahan ti anak may. Ah? Pudnaw ti ko na ni tata ang balasang kaw. Sangkay dayaw na ti kinapintas mau. Banag a pudnaw, mate. Agyaman ak nana. Saan lang ang napintas ni Joyce nanang? Nasingpet pay. Kang ronani ti amin, na a babae. Ay kat nagasat ka ang arog no kasta, anak ka. Launay tatang. Nay. Apay nga nga aggal-gal-gal kamit taan balasang kaw. Adama washing machine. Isu ti aramadam, tapno saan ka marigatan nga aggal-gal. Ah? Saan na nana? Basit lang matoy labaan. Mabiit lang daytoy. Wanagam kababain kan kabalasang kaw. Si kamat ti aglablaba kadagiti kawasmay. Awan rumbang apagdanagan nyo, nana. Syakit ti ati agbain kada kayo. Ngamin, papakpakanak lang dito'y balayo. Ay na, awan rumbang apagbain ang balasang ko. Saan ko maakasta ti panunutam? Ngamen, nobya na ka ti anak may. Iso nga ibilang da kamatan kas anak may. Banag apagyamyamanak matunay, nana. Awan pa'y urnong mo aya, Winston, anak ka. Ay ko. Ang damit basitan tatang. Apay ka di. Anya ngay ti plano yo kan ni Joyce. Agkasar kayo na, tanay. Agdandan na kayo matin. Kurang pa'y nga minti urnong ko tatang. Saan pa'y nga umdas dayay apagkasarmi? Ay na, saan mat amasapol nga ing grande ti kasaryaw. Uray jay simple lang ngamin tinapatag, agsimpa kayaw. Awan matikit di Ay, amo matan dagiti kakaroba tayaw. Nagatayl dagiti dila da. Basit laabanag ang makita da. Ket ikandan adagos iti kaipapanaan. Wen nga rod Isu ano siyak lang ti masuraw. Nasaysaya at no agkasar kayaw. Uray simple lang akalay sa anak kao. Sige, takasaritak to ni Joyce may papaniti day taabanag, tatang. Nasapan sa unay ti kunam apan nagkasarta, Winston. Ha? Ne, apay?
Saan ka pa'y kadi nakasagana ang makiasawa, Joyce? Saan mat nga iti kasta? No ti pan nakiasawa, ready akon. Ngamno day ta kasar-kasar. Uray saan sapay laang. Ha? Ni, apay ngay mat. Basta, aguray pa'y kumati kasar. Makauray mat day ta, saan ka di? Wen ngam ka sa nun no agsikog ka. Kut, agsikugak latan Awan mat parikot iti day ta. Ngamin, amok mat adinak panawan. Saan ka di? Katuan anya ngay aga po apanawan ka. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Joyce? Ngamin, ay ayaten ka unay-unay. Nadlaw ko rin magsak ni Winston, manipod dimtang ni Joyce itibiyag na. Pudno day talakay. Nadlaw kumitlaang day ta. Inspirado pa ya. Nagsapang agaw-awid manipod iti trabaho na. Salang aday ta. Danda ni minalampay nga napasarabo na iti asawa na. Wan nga raud, nadungumat ni Winston Kasla nasingpat mat ngamin nga agpaiso ni Joyce, bakit? Ay wan. Siyak amis mo ti makapanagnak iti day talakay. Talaga nasingpet ni Joyce. Nagagatpay. Kahit nakasaritam ka din di anak ta, no kaano ti plano da panagkasar. Agurnong pa'y kano ni Winston lakay. Kurang pa'y kano nga minti urnong na. Sa bagay, hanggang saan matamasapol abongga ti kalaysada. Ti importante, makaaladan iti papel da. Tapno maibagamat tin alegal ti panagdanada. Isumat ti ibagbagak iti anak ta. Kat kuna na kasarita na ni Joyce. Urayan ta, no anya tinapagsaritaan dalakay. Masikugak, Winston. Agpaiso? Wan. Yes! Yahoo! Kamaudyanan na. At danton anak ta. Yes! Ay na, pinaragsak na unay iti dayta nga imbagam. Among Joyce, jak mailadawan ti kasta unay akin naragsak ko. Manipod dimteng ka iti biyag ko. Aging ka itama si kugkan. Ken nakarkaron tupay siguro, no ipas ngaymon ti anak ta. Agyaman na, Winston. Gapokan ka. Rimagsak matibiyag ko. Iti likodan ti ado arigat kan liday ang nagdaldalanak iti kalabas. Talaga siguro adata ti intuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Nalabit akas ta, Winston. Ikarik, di kan tupulos paldaangan iti sidong ko, Joyce. Oh, at iti sweldo kita abulan, bakit? Mala, idulin mo. Agyaman na, tamaitalak mo kanyak ti sweldom. Nga oray saan tapay ang nagkalaysa, Winston. Siyempre, rumbang laang asikat ti mangigam iti sweldok. Kan maysa, kasarlaang ti kurang kadata, tapno ako na talaga nga agasawatan. Sa bagay, di kagdanag, tano siyak ti mangidulin iti kwarta, mabibiit ta makaurnong. Naimpunak namin, sa anak akas kadagiti daduma di ta agastadora. Nadlaw kumat nga rod day bakit? Iso at talaga anagasatak. Takas kan katinted ti Diyos akabinulig ko iti biyag. Agawid akpay lang iti lugar mi, nanang. Nagpakada ka kadik ni Winston, balasang kaw? I-text kun tulatan inton madamdama, nanang. Sikat ti makaamaw balasang kaw. Ang inton ano nga iti panagsublem. Diyak pa'y amo, nanang. Basta i-text kun tulatan kin ni Winston. Sige, awagan mo no i-text mo tulat tangaruden ni Winston. Wan, nanang. Agan-anad ka, Wan. Sapay masikong ka. Wan, nanang. Di kay madanagan. Kabailak ti bakit. Winston lakay, amangan lumabalin mo ti aglon iti trabaho. Ha? Ne, apay Joyce. Pangan ano may ti kwarta?
Kasapulan ka nung amin ni nanang ko ti kwarta para iti pang tuition ti inaudi akabsat ko. Ay kat mangkisay ka pa ilaang iti ipadpadulin ko nga urnong ta. Ay, kwa, saan ang mabalin lakay? Para iti umadanin a panaganak ko day chay. Kasayam laang bakit? Saan mo mat nga ito damin? Ay, saan Naka-reserve day chay para iti masakbayan ti anak ta. Agloon ka laangan lakay. Ta iso ti pabulod takin ni nanang ko. Agawidak ije lugar mi inton malam, Winston. Ha? Ani? Kaawawit mo lang iti napanalawas Ita, agawit ka manan? Wan, ta mailiwak mat kin ni nanang ko. Wen ang masikog ka. Saan anasaya at ti kanayo na panagbiyahem? Anya nga tano ni nanang mula ang ti pa umayom ditoy. Saan ang mabalin ta makumikom ni nanang ko? Di ka kadiagdanag, takabaulak pa'y matiag biyahe. Okay akla ang Winston. Bakutin ni nanang, dinan kabaulan ti agbiyahe iti adayo. Iso asyaklatan ti agawid. Kuyugan kalaangan nga rod amang sarongkar kan kwa na. Saanan, syaklatan. Sayang mat ti maaldawam no aglangan ka iti trabaho. Naimbag man ta nakapasyar kayo anak ko. Wen ata saan kayo mat ngamin a makabiyahe. Iso ada kamin ti imay nanang. Ay nahaba nagapakaragsak unay anak ko. Ket, ayan nga di asawa ni Manong Winston. Ay na, kanayon nga agawin di lugar da. Danda nilinawas nga agbiyahe. Ni, apay nga saan aya masikog? Wan, masikog nga road. Ay sus, matagtag ati sikog na no biyahe a biyahe. Ibagbagak mat. Angam ipilit na latamat ti agawid. Kunapay ni Manong mau akuyugan na. Gamdi na makayat. Sapay nagadayon sa tilugar da. Anya ka no ayang amin ti awidan na igjay. Mailaw ka no kaninanang na. Ay sus, bagaan yo ta itantan na pailaang ti panagbiyahe na nanang. Ibagayo ta urayan na pay ama ka anak santo agbiyahe. Amangan no matagtag kat aganak ka di na oras. Narigatan. Madanaganak nanang. Awan mo ni Joyce. Inawagam ka din? Wano tinexam? Wen, ang out of coverage mo ti cellphone na. Anya? Ni, apay nga tangay. Madanaganak nanang. Anya nga tano surutak lang ni Jay Lugarda. Amom aya ti turturungam ijay. Kadi ka pa'y matnap-napan ijay lugar da. Agdamag-damag ak tuy jayan ananang. Ha? Ni, ada tao anak ko. Amang ano ni Joyce day tananang. Mabit lang! Umayan! Ay na, agyaman akta simangpat kan Joyce. Amom ka di nagdandanagakan ka. Manong aldaw adi ka makontak. Pasensya ka, Winston. Awan nga min signal ije lugar mi. Masapol ama ibirbiro. Di ka nagbiyahiwan. Agtalinaad kan dito'y balay. Wan, Winston. Dakkel nga minan ti tiyan ko. Medyo marigatan ako nga agbiyahe. Urayak latan dito'y balay ti panagpas ngay ko. Ay na, lalaki ti impas ngay mo bakit? Lalaki ti inauna nga anak ta. Nakalukluk mag nga ubing. Wan nga ron. Isumatlagayam anarigatan na anang ipas ngay kan kuana. Nagdakkel mat ngamin. Wan nga ron, nakasalsalun at nga ubing. Ay, anya nga tano pagbalinag a junior? Makamukalatan, Winston. Adamin kan kapangit da. Sige, Winston Junior nga rod ti ipanagan ko. Pakiawat mo man ti cellphone ko, tadawagak. Ha? Sino ti awagan? Bakit? Awagak ni nanang ko. Ibagak ang nagpasngayakon. Ay na, kurang daytoy. Nayunampay, Joyce.
Awanin nanang, day na ang tiigam ko ang kwarta. Lalaingam ngamin ati dumiskarte kin ni Winston. Tangiwat yun nanang, ang mga nuad na makangagkada kayo. Laglagi pam adakkel ti porsyento ti utang ta. Ang mga numaibalod ta no agkapoy-kapoy ka. Wanan, ala, agawit kayon, ta siya kung ti makaamo nga agdiskitar. No kasta, si kagayam ti kadenden na ti sigod nga asawa, bro. Ha? Sigod nga asawam ko na, bro. Ni, aguray ka man. Lawlawag man ti kayat mo asawan. Siya ti sigod nga asawa ni Joyce. Anya? Kayat mo asawan? Adan asawa ni Joyce? Wen, ket siya ti ta. At daduang anak mi. Ang, di ka madanagan. Sa anak nga imay ditoy, tapno agi skandalo. Awan mo't kit di plano kamang sublikan kwan. Kinapudno na, nabayagan ang nagsina kami. Anya? Day tatipod no, bro. Ang kita di mo unay ti agtalagkan kwan. Nang runa no maipapan iti kwarta. Isu nga ti may sa makagapo ti nagsinaan mi. Anya? Yaw awat ko amin na sweldo kan kwana. Imbagak nga agurnong para iti masakbayan to dagiti anak mi. Nang runa to nagadaldan ton. Ang insugsugal na lang gayam ti kwartang inintet ko. Anya? Day tatipod no, bro. Diyak lang nga mo, no nagbalbaliwan. Naumaak nga minan iti kasdyang ugali na. Isu nga insin akon. Damag kong ay darumda ka no. Gaputa saan ang nakabaybayad, kadagiti nakautangan na. Nasaya at matasim mangpet kan, Joyce. Ni, apay kasta tilangan, Winston. Kaslama kong ungat ka man. Taasino ko mati maragsakan iti inaramid mo. Winston. Apay ang naglimot ka kanyak. Apay adi mo yung pagpagaakasado kagayam. Apay! Lukluk ko naklagayam. Winston. Di ka nagindidian mo. Nakasarita kong tisigod ng asawam. Kukwartaan naklaang gayam. Sana po no dayta. No sana pod no dayta. Ayan nga rod ti kwarta nga ornong ko. Kun ayan ti inlon ko. Ayan nga. Winston. Pakawanan na ko man no nagulbutak. Sorry. Pumanaw kan dito'y palay. Kun awan pulos ti alaam akagawaam. Agraman ti anak ko. Ibatim. Winston. Pugsaten tandaan yaman a relasyon ta. Lipaten na kon, kat lipaten kamatan. Pumanaw kan dito'y balay. Kat di kanton agpakpakita pa'y. Panaw! Diyos ko, italagpon kan kati amin. Kidawag nga'y kanak ititib ka ti pakinakam. Amang sarangit ka na ito'y apandubok, tibiyag ko. Sapay la ko ma. Tamalasatak da ito'y amapaspasarak ita, Diyos ko. Si kanti makam mo kanyag. Di mo ko maipalubos. Ako mapuyak. Di na kami kumabaybayan iti anak ko. Diyos ko. Nasaysaya at siguro no mga asawa ka. Iti kasta, adamat ibilang ni Tonton kas pudpud no nga inana, manong. Ay na, bay amon day ta nga asawa ading ko. Adda kayo mat nga antina. Wen ang may mayatlatan no adamat asawa, manong. Ay na ading ko. Awanan iti panunot ko ti mga asawa. Tilaangan anak ko, ti priority kiti biyag ko. Sapay adda ko maiyam-amok abalasang ken ka, manong. Ay kat iyam amam lata ading ko.
Awan madakis na kat no bilang. No adda, di dumteng tulat na. Basta siya, naragsak akon. Ngamin, adda ti anak ko apang ibukbukak iti atensyon kan panawin ko. Umdasan day taragsak ko, ading ko. Daytoy met ti pruweba wenno pammanaknak ko, asaan nga amin alalaki ket babaero ken manloloko. Ngamin, adamet dagiti babae alalakero ken manloloko. Isu a panagkunak ket patas laeng. No adda dagiti makuna a single mother, adda kami met a single father. Ita, dakkelen ti anak ko. Pinmusay metten dagiti dadakkel ko. Isu nga adda iti poder ti may kadua kabsat ko ni Tonton. Agad-adal daytoy kabayatan ti kaaddak ditoy ballasiw taaw. Daytoy man ti padas ko may papan ken ayat. Toy pagayam mo, Winston. Ken ka pagayam, Winston. Agyamanak itiing ka panang ibinglay iti kapadasam pagayam ko. Kunada ati ayat ket kaslamet laeng sugal. No nagayat ka ket inayat da kamet swerte ka. Ngem no nagayat ka ket inkalang da ka, malas mo. Angem saan na akayat asawen amapukawan kan itinamnama. Luktam latta ti pusom nga agayat manen. Anya ti ammom, amangan no iti may kadwa nga ayat mo ket isuntumeten ti makuna akagasat mo. Alakastan pagayam, Winston, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangag.